Thank you. Mou hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua, Paula mo Sailosi. Naʻe fanongo e kau pōpula kiate kinaua. Naʻe fakafokifā, naʻe ʻi ai e mofuike lahi. ʻA ia naʻe ngaungaue ai ʻa e tuʻunga fale fakapōpula. Naʻe ava leva e matapā kotoa pē. Pea movete mo e haʻi ʻo kinautolu takitaha kotoa pē. Fanongo mai kau pasa ke moʻoni moʻoni kiate koe he pongipongi ko eni. Ko e hā e meʻa faingataʻa ki he ʻOtua? Ko e hā e haʻisia mo e pilīsone ʻoku fou ai e moʻui ʻa e māmani ko eni, mo e ʻaho ko eni? ʻOku ʻikai ke tokanga atu e ʻOtua ki he meʻa naʻa ke fou ai. ʻOku ʻikai ke tokanga atu e ʻOtua ko e hā e hala fononga e moʻui. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga pē ke tuʻu ai ʻo ne haʻi koe ʻi he moʻui ʻa e māmani ko eni. ʻOku ʻi heni e ʻOtua ke fakafetaulaki kiate koe he pongipongi ko eni. Fiemaʻu ke ke ʻave lelei taha e fua ʻo e lotu ki he ʻOtua. Ko e hā e lelei taha te ke maʻu he pongipongi ko eni? Hangē ko e fakalea ʻanenai, malava ke tau hanga ʻo fakahikihiki ʻetau timi he māmani ko eni. Ko e ʻOtua eni ʻo e ngaahi ʻotua. Ko e ʻEiki eni ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e Tuʻi eni ʻo e ngaahi tuʻi. Fiemaʻu ke tau ʻohake ʻeta lelei taha he pongipongi ko eni. Lolotonga eni ʻoku ou kole ke tau hiva. Teuteu mai kitautolu ʻa e ngaahi hiva he pongipongi ko eni. Ke tau hiva pē, ke tau ʻohake e fakafetaʻi mo e fakamālō ki hotau ʻOtua he pongipongi ko eni. Ko e hā e lelei taha ke toʻotoʻo mai Hallelujah. ʻE kau faifekau kotoa pē ʻEiki ʻi he houa ko eni. Kau ʻilo fakapapau ʻEiki e kau tangata naʻa ke ui ki he ngāue ʻEiki he kuonga fakaʻosi ko eni. Ko eni kinautolu naʻa ke fili ki he ngāue he kuonga fakaʻosi ko eni. Mo honau ngaahi hoa, mo honau ngaahi fāmili ʻEiki. ʻOku mau luva atu kotoa kiate koe ʻEiki he houa ko eni, ʻo ofonima. Fakapotoʻi kinautolu ʻe he poto fakaʻotua. ʻOange kinautolu ʻEiki ʻa e ʻilo, poto fuofua ʻilo kiate kinautolu. Fakalele ngaahi ngāueʻanga kotoa pē ʻi he potungāue ʻoku nau ʻi ai ʻEiki. ʻOku mau lotu ia ʻEiki fakafetaulaki ʻenau ngaahi fiemaʻu viviʻi kotoa pē ʻEiki. Ngaahi department kotoa pē, ngaahi siasi kotoa pē mau lava, mau fakatahataha mai ko Saione he efiafi ko eni. Ke ke kau ʻiate kinautolu fakafetaulaki ʻenau ngaahi fiemaʻu viviʻi kotoa pē ʻEiki. Ka ke ngalo mau lotu ʻEiki, mau hapai ki he tama ʻEiki, ʻamanaki ne lea mei hoʻo folofola ʻi he pongipongi ko eni. ʻAnga te ia poto fakaʻotua ʻEiki. Fakaeʻa e mafimafi mo e Laumālie ʻAfiona ʻi ho tama ʻEiki. Kimuʻa pea ne lea mei he folofola. Ke ʻi ai ha talitali lelei ke tatau pē ʻa e tūtuuʻi mo e tānaki he pongipongi ko eni ʻEiki. ʻA e toenga ʻa e polokalama ʻoku mau fakahoko he pongipongi ko eni. Kau e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Lelei mo e lāngilangi kotoa pē te mau maʻu. ʻIkai ke mau loto ke toʻo homau ʻinasi. Mau fiefia, fakafoki fakateu atu ʻAfiona. Huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Muʻa mo tau meʻa ʻi homau faʻahinga he pongipongi ko eni. Kole ke kau tā meʻa ka ka fakamolemole. Naʻa mai mo fakafeʻiloaki. ʻI ai kau fakaafe, lava ki he tokotaha kotoa pē lululu tangi ai. ʻO ke fakaʻofoʻofa lahi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he pongipongi ko eni. Mali, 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 meʻa. Mali, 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 meʻa. tāpuakiʻi ai ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau hū. Fai, fai pē ke katoa ʻa e uāleti, tau fai ʻa e meʻa maʻa e ʻOtua. Kae ke fakalōloa e pongipongi ni, kole eni kia Faifekau Keniona, haʻu ʻo fai e fakameʻaʻofa maʻatautolu he pongipongi ni. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui kuo ʻafio e ʻOtua ʻo feilaulau ʻi he pongipongi ni. Ko e konga pē eni ʻo e feilaulau. Haleluia. Toʻo pē kiʻi konga lea naʻe ngāue ʻa Sīsū ʻi heʻene malanga ko ē ʻi he moʻunga. Tohi ko ē ʻa Maʻake vahe 6 veesi 18. Manatuʻi ko e vahe 20 ko e haʻu ē ʻo ʻomai ke tuku mo e koloa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e meʻa ia ʻaʻau, ʻikai ko e meʻa ia ʻaʻaku. Meʻa ia ʻa e ʻEiki. Haleluia. Ko e tohi Malakai ke haʻu ko ē ʻo ʻomai. ʻE lava e pongipongi ni ʻo fekauʻaki mo e feilaulau. Ko e foaki, ko e feilaulau. Kapau ko e feilaulau ʻe fai he pongipongi ni, tuku ke fakamanatu kiate koe, ko e feilaulau ʻi he loto houngaʻia. Haleluia. Kapau houngaʻia ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻau ʻi hoʻo moʻui he ʻaho kotoa pē, ʻe fēfē ke fai haʻo feilaulau he pongipongi ni he loto houngaʻia. Tohi ko ia Luke vahe 6 veesi 38, talanoa pē he folofola. Foaki, pea ʻe foaki kiate koe, ko e palōmesi ia. Foaki, pea ʻe foaki kiate koe. ʻA e fua lahi, lulu fakataha pea faʻo lolo hifo, ʻe ʻoatu ia ki ho fatafata, he ko e fua te ke fua atu ʻaki, ʻe toe ʻoatu pē kiate koe. Haleluia. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua. Foaki he loto houngaʻia, ʻe toe foaki ʻe he ʻOtua kiate koe ʻi he loto houngaʻia ʻo fakatatau ki he loto ko ena ke fai ʻaki hoʻo foaki he pongipongi ni. Haleluia. ʻOku fiefia e ʻOtua ki ha taha ʻoku ne haʻu ʻo fakahaaʻi ʻa e foaki ʻoku ne fai mei he loto houngaʻia, mo e fiefia ha meʻa te ne fai maʻa e ʻEiki. Haleluia. ʻOku ou kole ke kau fakina mai ʻa e hiva ʻe taha he pongipongi ni, kau ʻasa, ʻe te tānaki ʻetau vahe hongofulu, pea pehē mo e feilaulau e foaki meʻaʻofa ʻoku ke fai he pongipongi ni maʻa e ʻEiki. Haleluia. Foaki ki he ʻEiki, pea ke fiefia. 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 ʻIo, foaki, foaki ki he ʻEiki, pea ke fiefia. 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 Kole ko ʻetau lotu, tau tāpuekina fakataha meʻaʻofa, pea ki he vahe hongofulu ke foaki he pongipongi. Tamai, ʻoku mau fiefia ke mau fakamālōʻia he loto houngaʻia he pongipongi ni ʻa e foaki. Mau fakamanatua ʻi he uike kuo maliu atu na e houngaʻia ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke foaki pē koe ho ʻAlo ke fai e feilaulau moʻui koeʻuhi ko kimautolu. ʻEiki, ʻoku hounga lahi ki homau loto ʻa e foaki ko ia. ʻIkai te mau lakasi kimautolu ʻa e foaki ʻofa ʻoku ke fai maʻa kimautolu, ʻEiki. Ko eni ʻa e vahe hongofulu pea mo e foaki ʻofa ho kakai ʻOtua pongipongi ni. ʻEiki, hoko ia ko e feilaulau pānamu kakala ki he ʻao ʻo e ʻAfio ʻOtua. Tāpuekina e nima kotoa pē naʻa nau fai e foaki he pongipongi ko eni, ʻo fakatatau ki he mohu mo e tāpuaki lahi ʻa hoʻo ʻAfio, te ke tāpuekina ki heʻenau ngaahi moʻui. Mau fiefia ʻOtua he houa ko eni ke mau fakafoki ʻa e ngeia mo e lāngilangi kotoa pē. Fakateunga tōtaha pē ʻa hoʻo ʻAfio ʻia Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo, ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOange tōtaha ʻoku ne talitali kitautolu he pongipongi ni, ke ne hoko atu maʻa kitautolu. Mālō. ʻAlu e lea Sihova. ʻAlu e lea Sihova. Maʻu ai pē. Hangē ʻoku teʻeki ke mou fuʻu fiefia fēfē he ʻaho ni. ʻAlu e lea Sihova. ʻAlu e lea Sihova. Maʻu ai pē. Kole tau aka feilaulau pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻalotāmaki ʻa natula. Ka ʻoku tau fakamālō ki he ʻEiki, ʻoku tau kei lava mai ke tau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hono Saione. ʻOatu ʻene talitali makehe ʻene Laumālie ʻa e ʻOtua, ʻoku tau kau fakataha ʻi hono lotolotonga. Pea ʻoatu ʻene talitali makehe ʻeni ʻa e tokoni palesiteni, Faifekau Sione Maʻake Tuavao, pehē foki hono hoa. Pehē foki he Father House, tau kau fakataha ʻi he Saione ʻa e ʻOtua. Kole tau aka feilaulau pasipasi. ʻOatu ʻene talitali makehe ʻena Faifekau ʻEpeli Tukuafu, pehē foki ʻa Sulia. Pea pehē foki ʻene kāingalotu, tau kau fakataha ʻi he Saione ʻa e ʻOtua. ʻA e New Wine, mau talitali fiefia kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Kole tau aka feilaulau pasipasi. ʻOatu ʻene talitali makehe ʻeni ʻa e Faifekau Mālōlō, ʻa Sione Lolohea, pehē foki ʻa Faifekau Moala, ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Mau talitali fiefia kimoua ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻOatu ʻene talitali makehe ʻeni ʻa e Siasi Revival Church, ʻa Faifekau Moala, pehē foki ʻa Pisila, pehē foki he kāingalotu ʻi he efiafi ko eni. Kole tau aka feilaulau pasipasi. ʻOatu ʻene talitali makehe ʻeni kapau ko ha ʻaʻahi koe ʻi he hoʻatā ko eni, ka ʻoku ko e tokotaha mahuʻinga ʻi heʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni. ʻĒmeni. Kapau ko ha ʻaʻahi koe, mau ʻoatu e talitali fiefia kiate koe, ʻo lava mai ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni. Kole tau aka feilaulau pasipasi. ʻOku ou talitali fiefia ʻeni ʻa e team worship, mou vakai mai pē ki ai ʻe kāinga, ko e kuonga eni ke tau fengāueʻaki fakataha ai. ʻĒmeni. Hangē ko e kaveinga naʻa tau lele ʻaki ʻetau konifelenisi, tuʻu hake pea ulo. ʻĒmeni. ʻOku ou ʻilo ko e fakatokanga mai ʻa e kau tangata ʻa e ʻOtua, mo e kau leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke tau tuʻu hake pea tau ulo atu ki māmani. ʻĒmeni. Pea ko e fakaʻamu ia ʻoku mau houngaʻia maʻu pē ʻi he Faifekau ʻEpeli, pehē foki heʻene kāinga ʻi he tokoni ʻaho ko eni, mau ngāueʻaki e meʻalea, pehē foki heʻene kau team worship, ʻoku nau fie tokoni mai kiate kimautolu ke mau tuʻu fakataha. ʻĒmeni. Pea ko e fakaʻamu ia ʻe kāinga fanongo, ʻosi atu e konifelenisi tāpuaki naʻa tau fanongo ki ai. Ka ko e fakaʻamu ia ke tau taha pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole tau aka feilaulau pasipasi ki he ʻEiki ʻi he efiafi ko eni. Pea teʻeki ai ke u fakahā atu ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e kau ʻaitemi, pea ʻoku ou sio hifo pē ki heʻetau taimi, ʻoku kei toe lahi ʻaupito pē ia. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke tau fuʻu fakavavevave, fiemaʻu pē ke tau māmālie pē. ʻĒmeni. Ke ʻaonga hoʻomou ngaahi feilaulau kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻikai ke u toe fakalōloa, talitali eni ʻa e youth ʻa e New Wine, te nau ʻomai ha ʻaitemi ʻuluaki maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni, pea tau toki hokohoko atu ʻetau ʻū ʻaitemi ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻikai ke u toe fakalōloa, te u foaki e faingamālie ko eni ki he New Wine, ke nau ʻomai e ʻaitemi kiate kitautolu, ke fakalāngilangiʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tau toki hokohoko atu. ʻĒmeni. Mālō. Kole tau toe aka feilaulau pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko e ʻosi pē ʻaitemi ʻa e New Wine, ʻoku teuteu mai leva e ʻaitemi ʻe taha ʻe Father House. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻenau ʻaitemi ʻi he efiafi ko eni. Naʻa nau ʻosi pē eni pea nau teuteu mai leva ʻi he tuʻa ʻa e New Wine. Mālō. ʻIo, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku kei teuteu mai ʻa e youth ʻa e New Wine. ʻOku ou fakaafeʻi eni ʻa e youth, Father House. Kāingalotu ʻa e Father House, taʻe ʻi ai hamou ʻaitemi, ko homou taimi eni. Haleluia. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻĒmeni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku mahalo ʻoku mou fuʻu ongosia he konifelenisi, pea ʻoku ou ʻilo pē mahalo naʻe ʻikai ke lava ha ʻaitemi. ʻĒmeni. Pea ʻio, ko e fakaafeʻi atu ai pē New Wine, te nau lava mai ke nau ʻai atu e ʻaitemi, pea tau toki hoko atu ki he siasi ʻa e Revival Church, te nau toki ʻomai e ʻaitemi kiate kitautolu. ʻIo, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku kaniseli mai. Kole eni youth ʻa e Faifekau Moala, ʻa e Revival Church, ke nau ʻomai e ʻaitemi kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni, pea tau toki hoko atu. Kole ke mou foaki mai ha pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Kole mou toe ʻomai ha feilaulau pasipasi kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō atu ki he youth ʻi he lava lelei e siketi tāpuaki ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻikai ke u fakalōloa, fakaafeʻi eni e kau hiva, e kiʻi hiva manatu, te ne Saame, te ne tuku mai kiate kitautolu, ʻe hoko e tāpuaki ʻetau ngaahi moʻui. Kole ʻetau pasipasi, talitali manatu ki valu, ʻe ʻomai hiva kiate kitautolu. Ko ʻene ʻosi pē hiva manatu, pea teuteu mai leva youth ʻa e New Wine, ke ʻaonga ʻenau feilaulau. Mālō. Haleluia. Lea Sihova, maʻu ai pē. Ko e kiʻi hū mai pē au kia, ko e ʻuhinga ke teuteu ʻemau youth ke maau. Ko e ʻuhinga ke kiʻi maopoopo pē ʻetau polokalama. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Ko e hiva te u hiva ai, ko e hiva motuʻa pē. Ko e taha ia e fakanaua ʻa e faʻu Saame ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau moʻui tautolu he kuonga ʻoku lahi mavahevahe e ngaahi siasi. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga mavahevahe e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki, ka ko e kuonga eni ke tau toe ʻunu ke ofi. He kuo vave ke ne toe foki mai. ʻĒmeni. ʻIkai ngalo ʻiate au e kikite ʻi he konifelenisi he 80 tupu, aʻu ki he 90 tupu, naʻe kikite ai e pālangi. Ko e Tuʻi Tapu fakamuimui taha pē eni pea hoko mai ʻa Sīsū. ʻĒmeni. Ko eni kuo hoko mai e ui ʻa e ʻOtua ki he Tuʻi Tapu ko ia. Pea ko e kuonga pē eni ke tau toe mateuteu ange. ʻĒmeni. ʻOua ʻi hoʻo ʻā, ʻi hoʻo ʻalu, fē feituʻu te ke ʻi ai, moʻui mateuteu. Ko Sīsū Kalaisi, kuo vave ke ne toe foki mai. Ei, ei, ei. Aʻu pē ʻaho ko e kehe atu pē kuonga. Kuo lahi pē ʻa e hulu fekeʻikeʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. Pea kuo hoko mo e vākovi e ngaahi siasi. Fakautuutu mo e maumau ʻa e ngaahi fāmili. Tailiili leva mo manavahē ʻa e loto ʻo e tangata. Fifili pe ko e hā hono tupuʻanga. Ka koeʻuhi pē kuo vave ʻene foki mai. Aʻu pē ʻaho mo e kehe atu pē kuonga. Kuo lahi pē ʻa e hulu fekeʻikeʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. Pea kuo hoko mo e vākovi e ngaahi siasi. Fakautuutu mo e maumau ʻa e ngaahi fāmili. Tailiili leva mo manavahē loto ʻo e tangata. Fifili pe ko e hā hono tupuʻanga. Koeʻuhi pē kuo vave ʻene foki mai. ʻE toki taimi fakamamahi ʻa e ʻaho ʻe hoko mai ai e ʻEiki. ʻAve hono kakai, ʻikai ke kau hono fili. ʻE toki tangi mo kalanga, ʻoiauē, kae pango kuo tōmui. Ko eni pē ho taimi faingamālie, ʻoua naʻa pē ʻoku kei taimi pē. ʻIkai te ke ʻilo e taimi ʻe ui mai ai ʻa e mate. Taimi ke foaki e moʻui maʻa e ʻEiki. Fakatapui kakato ke ne meʻa ngāueʻaki. Tuku muʻa e tama kae fai ki holi ho loto. Pea mo hono fakaʻaiʻai ʻo e fiemaʻu fuʻu kakano. Ko e tau nai ʻene fiha mo e pule ia ko e fanga tēvolo. ʻOua naʻa ke pehē ʻoku kei taimi pē. ʻE toki taimi fakamamahi ʻa e ʻaho ʻe hoko mai ai e ʻEiki. ʻAve hono kakai, ʻikai te fekau hono fili. Tailiili leva mo manavahē ʻa e loto tangata. Fifili pe ko e hā hono tupuʻanga, ka koeʻuhi pē kuo vave toki mai. Pea toki taimi fakamamahi ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki. ʻAve hono kakai, ʻikai te ke kau hono fili. Pea toki tango kalanga ʻo ʻIuē, ʻa kuo tōmui. Ko eni pē ho taimi fakamālie, ʻoua naʻa pehē ʻoku ke taimi pē. ʻIkai te ke ʻilo e taimi ʻe hoko mai ai e ʻEiki. ʻIkai te ke ʻilo e taimi ʻe ui mai ai e ʻEiki. ʻIkai te ke ʻilo e taimi ʻe ui mai ai e ʻEiki. Amen. Hallelujah. Two, yes. Hallelujah. Kole ke tau toe anga feilaulau pasipasi, tala e new wine, ʻe nau ʻomai ʻa e ʻaitemi kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Oh, yeah. Something's changing. See His glory. Feels like heaven on earth. Something's moving. Something's changing. See His glory. Feels like heaven on earth. Say. Something's changing. See His glory. Feels like heaven on earth. Something's moving. Something's changing. See His glory. Feels like heaven on earth. Something's moving. Something's changing. See His glory. Feels like heaven on earth. Something's moving. Something's changing. See His glory. Feels like heaven on earth. There is a lightning and thunder, miracles and wonders, sound of many waters, heaven on earth. Say, lightning and thunder, miracles and wonders, sound of many waters, heaven on earth. Lightning and thunder, miracles and wonders, sound of many waters, heaven on earth. Lightning and thunder, miracles and wonders, sound of many waters, heaven on Heaven on earth. Thine is the kingdom and the power. ʻIkai ke toe fakalōloa ʻi he efiafi ko eni, kole ke tau ʻoange e feilaulau pasipasi, ʻoange e faingamālie ko eni ki he tokoni palesiteni, ke tala e fanongonongo kiate kitautolu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou maʻu e loto fiefia mo e tāpuaki ko hono ʻuhinga pē ko e fakakoloa mo e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakaʻinasi ʻaki ʻetau ngaahi moʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou tui ʻoku ou lau ko e faingamālie eni Siasi ʻo e ʻEiki, ko hono ʻuhinga ke u fakafofonga atu ai pē palesiteni, ko hono ʻuhinga ko e feilaulau mo e foaki moʻui mo e tukupā ne mou fai ʻi heʻetau konifelenisi ko ia, fuofua taimi ke fai ʻi Senē. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne toe fakafonu e ngaahi ʻaiʻanga meʻa naʻe fai e toʻo mei ai. He ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakaai. Ko e ʻOtua ia ʻoku tuʻu tafaʻaki ʻiate kitautolu. Pea heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe foʻi ai pe holomui ai meiate kitautolu. He ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Aʻu ki he taimi ʻoku ma fesiofaki pē mo e hoa, ko hono ʻuhinga, ma houngaʻia ʻi hoʻomou tuʻu tafaʻaki mo e feilaulau naʻa mou fai. Ko e ʻomi, ko e toʻo mei he kato ʻoku masiva. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku ou fakalotolahiʻi, tuku ke u fakalotolahiʻi kimoutolu. Ko e masiva ia ka ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa ʻoku mou hanga ʻo foaki. ʻA e meʻa ʻoku mou tukupā, ko hono ʻuhinga ʻoku mou fili ke mou feilaulauʻi hoʻomou moʻui ʻi he ngaahi ʻēlia ko ia. Pea ʻoku hoko ko e koto tāpuaki. Fakatauange pē ke hanga he ʻEiki ʻo toe hokohoko atu hono fakaai mo fakafonu e ngaahi ʻaiʻanga meʻa. ʻE fai kotoa pē ke langilangiʻia pē hono huafa. Fakamālō atu ki he kau faifekau, tuʻu tafaʻaki mo e poupou, pehē ki hoʻomou ngaahi tokoni, ʻi he ʻā he taimi lōloa ko hono ʻuhinga ko e teuteuʻi e holo mo e ngaahi ngafa kotoa pē. Naʻe ʻikai ke mau lava ke mau fai ʻe kimautolu, ko moutolu naʻa mou tuʻu ai. Pea pehē ai pē ki hoʻomou siasi, ki he ngaahi mēmipa kotoa pē ne nau tuʻu. ʻaho mo e pō, he feinga ke fakahoko lelei eni pea ʻoku ou salute atu kiate kimoutolu. Tauange ki he ʻEiki ke ne fakafonu kotoa mo tāpuekina kimoutolu. ʻA e konga hono hoko, hangē ko ia mou ʻosi ʻiloʻi ko e teu ke fai e fokotuʻu siasi ko eni ki Peefi. ʻE fakahoko mai pē he palesiteni, kapau te u toe fakamanatu atu pē kiate kimoutolu. ʻOsi mahino ʻa e ongo mātuʻa ia pea mo e kiʻi fānau ko eni te nau ʻalu. Ka kapau leva ʻoku ke fakaʻamu ke ke kau mo koe ʻi he ʻalu ko eni, kuo pau pē ke fai ʻa e feilaulau. Kuo pau pē ke ʻi ai te ke totongi pē hoʻo fea, manatuʻi ko e toki ʻosi eni ʻo ʻetau konifelenisi. Pea ʻoku ou tui kamata ke holo hifo ʻa e kapa ko ia ko e kapa ngako. Ka ʻoku ou tui, kapau leva ʻoku ke loto ke ke ʻalu, ko koe pē te ke hanga ʻo totongi koe ke ke ʻalu. Pea sio ange ko e fokotuʻu siasi ʻoku ʻikai ke fai holo pē heni, pe Melipoane, pe ko fē pē, ko Peefi eni. ʻOku fai ko e ʻalu ko ē ki ai. Ko ia ko e konga pē ʻe taha kapau leva ʻoku ke fakapapauʻi te ke kau ʻi he kau ʻalu mo e kau folau ko eni, toki ʻoange pē ho hingoa ki ha taha ki he kau faifekau, kau faifekau ko eni ʻoku mou under ai, ke toki ʻomai ke ʻave ki he sio ki ai kau poate mo kinautolu ko ia ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e teu ʻalu ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou hanga muʻa ʻo lotua ange ki he fāmili ko eni, ʻa ia mou ʻosi ʻilo pē ko e fāmili ni ko ʻUhila pea mo Fatai. Ko kinaua ia kuo na fili, kuo na loto ʻaki, ke na fai ʻa e laka makehe ko eni. Ko e konga hono hoko, ko ʻetau komipaini ko ia hono hoko, ʻa ia ʻoku fai ki Sune, ʻa ia ko kimautolu ē te mau host ko ia, Sune ʻaho 29. Kapau te ke hanga pē ʻo mākaʻi ho. Pea ko e fakaʻosi, ko ʻetau komipaini fakaʻosi, Nōvema 30, ʻa ia ko Niu Aini ia. Haʻu ia kia ʻEpeli, ka mo meʻa. Kapau leva ʻe toe ʻi ai ha meʻa te u toe manatuʻi ʻamui ange, te u toki fakahoko atu ia. Fakatauange pē he ʻEiki ne fai tāpuekina kimoutolu. ʻI he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ange pē kia Moala ke ne fakahoko atu. Ko ena. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mo e fakapasipasi atu lelei ki he ʻOtua he efiafi ni, fakafetaʻi. Tau aʻu mai eni ki he fuofua fakatahataha ko ia vāhenga ko Sini, ʻoku kamata ai mautolu ʻi he efiafi ko eni, pea tau fakamālō atu pē ki he ʻEiki. Taʻu kuo ʻosi foki naʻe vāhenga ʻe fā, aʻu mai ki he taʻu ni tolu pē. ʻĒmeni. Pea ʻoku feinga pē ke vahevahe pē ke aʻu ki he fakaʻosinga taʻu, hangē ko ia ko e lave ko ia ʻa e tokoni palesiteni, kuo ne ʻosi fakahā kiate kimoutolu ʻa e ngaahi māhina ko ia teuteu ki ai ʻa e ongo siasi ko eni ʻe ua. ʻOku ʻikai ke tuku ai ʻetau lotu mo ʻetau hūfia, siasi ʻoku honge tangata e ngāue ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Naʻa ʻohovale pē ʻoku tau aʻu ki he taʻu foʻou ʻoku tānaki mai siasi ʻe ua. ʻOku ʻikai ko e tolu pē ko eni pea tuʻu ai pē ʻa e siasi ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Tau lotu pē ki he ʻEiki ʻi ha kau tangata te nau tuʻu mai ʻi he kahaʻu ko e ʻuhinga ko e tau fai ai pē hono fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he faingamālie ko eni ʻikai ke toe fakaloa. Te u tuku leva heni ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Pea te u talitali makehe heni ʻa e faifekau. ʻOku ʻikai ke u lau e faifekau ko e palōfesa, ko e toketā, ko e māsitā eni ʻi he malaʻe ko ia, ʻēlia ko ia ʻo e ako ki he folofola. Pea ʻoku ne maʻu e faingamālie mo tautolu he efiafi ko eni. ʻĒmeni. Ne lava fakamālō ki he tokotaha kotoa pē mo e ngaahi poupou, mo e ngaahi tokoni, ʻa e ngaahi hūfia, mo e ngaahi lotu, naʻe toki lava mai pē ʻa e palōfesa ko eni ʻi he māhina kuo ʻosi ʻa e tokotaha faifekau ko eni ʻi he māhina ni ko e lava ia ʻene feinga, pea ko ʻetau lotu ia hanga kotoa tāpuekina ʻa Faifekau Pitasoni, tau ʻi heni fakataha mo ia he efiafi ko eni, pea ʻoku ne toʻo ʻa e folofola he ʻaho ko eni, pea ʻoku fēfē muʻa e kāinga lotu ke tau faki muʻa pasipasi makehe kia Pitasoni, pea pehē foki ki heʻene hoa te na lava mai ki muʻa ni, ke na fai ʻa e malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Testing, one, two. Hallelujah. Haleluia. Lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. ʻĒmeni. Hangē ʻoku mou malimali mai naʻa mou kai lelei ʻaneuhu. ʻĒmeni. Ko e pongipongi ni te u ngāue pē pea mo e hoa, ko e ʻuhinga ke mahinoʻi e tokotaha kotoa pē. This morning, afternoon, I'm going to work together with my wife. She's going to interpret it into our native tongues. And I will convey the message in English so everybody will partake from the table of God. Amen? If you have your Bible with you, please turn with me to the book of Ephesians, chapter 1. Ephesians chapter 1. Kapau ʻoku ʻi hena ho folofola, kole ke ke sio ki he tohi ʻa ʻEfesō, vahe ʻuluaki. Verse 22 and verse 23. Veesi hono 22, pea mo e veesi hono 23. ʻEfesō vahe ʻuluaki, veesi 22 ki he 23. And before we jump into the Word of God, I'd like to acknowledge the presence of God who are here is in our midst. Kimuʻa pea tau kai mei he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ou fie fakapapau lahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ʻi heni ʻi hotau lotolotonga. And also extend my acknowledgement and sincere gratitude to our fellow pastors who are here. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa mo e fakamālō lahi, ko e ʻuhinga ko ʻetau ngaahi kau faifekau ʻoku ʻi heni mo kitautolu. Thank you for entrusting me the task this morning to speak from the Word of God. Fakamālō atu ko e ʻuhinga ko e falala mai kiate au ke u tuʻu atu ʻo malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. It is not an easy task. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua eni. But I believe from God that I am here with an assignment this morning. Ka ʻoku ou tui ki he ʻOtua ʻoku ou ʻi heni ko e ngāue kuo ʻomi ʻe he ʻOtua kiate au. God has already foreknew before the foundation of the world that we will gather in this house today. Naʻe ʻosi toka ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua kimuʻa pea faʻunga māmani ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni. God already knew that you will be here and I will be standing here preaching the word of God. ʻOku ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua te ke ʻi heni pea te u ʻi heni. So you are here today not by mistake. ʻOku ke ʻi heni ʻo ʻikai ha fehālaaki. Not by coincidence. ʻOku ʻikai ko ha meʻa naʻe You are here by divine design of God. ʻOku ke ʻi heni ko e taimi fakaʻotua naʻe ʻosi toka meaʻi ʻe he ʻOtua. And I believe from the word of God that God will touch you this morning. ʻOku ou tui ko e folofola ʻa e ʻOtua te ne alasi koe ʻi he ʻaho ko eni. And I believe that God will transform your life. ʻOku ou tui ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko e liliu ʻi hoʻo moʻui. Hallelujah. Do you believe it or only me? ʻOku ke tui nai ki ai? Amen, amen, amen. Hallelujah. Today I have an assignment for us. ʻOku ʻi ai e ngāue kiate kitautolu. And the message that I'm going to preach to us this morning, Ko e folofola te u malanga kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. It is about our identity in Christ. ʻOku fekauʻaki ia ko hai totonu kitautolu ʻia Kalaisi. Our identity as a church found in Jesus Christ. Ko hai kitautolu ko e siasi ʻa e ʻOtua ʻoku maʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Hallelujah. People measure their worth and value on things and what they do and think that they can achieve their identity from it. ʻOku malava ke lau ʻe he tangata ʻa ʻenau mahuʻinga pe ko hai kinautolu ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi koloa, paʻanga pe ko e meʻa ʻoku nau maʻu he māmani ko eni. Your identity and my identity Ko hai totonu koe pea ko hai totonu au. is not from a thing. ʻOku ʻikai makatuʻunga ia ʻi ha ngaahi meʻa. It's not achieved in some level of human effort. ʻOku ʻikai ke maʻu ia mei ha ngaahi aʻusia kuo ta malava fakaetangata. My Bible says that God created us in His image and His likeness. Talamai ʻe he folofola naʻe faʻu kitautolu ʻi he ʻīmisi mo e tatau ʻa e ʻOtua. It's derived from the original language, the word imago Dei, or the image of God. ʻOku haʻu ia mei he lea ko e imago Dei, ko hono ʻuhinga ko e ʻīmisi, ko e tatau ʻo e ʻOtua. We are the image bearer of God. Ko kitautolu ia ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua. We are God representative here on earth. ʻOku tau ʻi he māmani ko eni ko e fakafofonga kitautolu ʻa e ʻOtua. God has entrusted you His work and His ministry. ʻOku falala e ʻOtua kiate koe pea mo au ʻi heʻene ngāue ʻi he māmani ko eni. That's why He called you and He put His Spirit in you. Ko e ʻuhinga naʻa ne ui ai koe pea ne ʻatu hono Laumālie kiate koe. Because He trusts you for the job. He ʻoku ne falala kiate koe ki he ngāue ke fakahoko. Hallelujah. We all share the nature and the character of God. ʻOku tau maʻu kotoa pē ʻa e natula mo e ʻulungaanga ʻa e ʻOtua. Hallelujah. And it was ruined by sin. Tau ʻilo kotoa pē naʻe mole ia ko e ʻuhinga ko e angahala. Hallelujah. When we talk about identity, we ask the question where we came from. Taimi ʻoku tau talanoa ai ko hai totonu kitautolu, ʻoku haʻu e fehuʻi ko eni, ko hai naʻa tau haʻu mei ai. Where do you came from? Ko haʻu nai mei fē? Scientists and philosophers, sophisticated people, atheist people, they believe that we came from apes or monkeys. Ko e kau saienisi mo e kau filōsofa fakamāmani ʻoku nau tui ko kitautolu tangata ʻoku tau haʻu pea mei he fanga ngeli. Maybe it's their own. Maybe it's their grandpa and their grandma from there. But we believe our Bible tell us Ka ʻoku tau tui ʻoku tala mai he folofola. We are from God. Tau haʻu pea mei he ʻOtua. Hallelujah. Who are you in God? Ko hai nai koe ʻi he ʻOtua? Who are you in the sight of God? Ko hai nai koe ʻi he ngaahi fofonga ifo ʻa e ʻOtua? You are the son and the daughter of the living God. Ko e foha mo e ʻofefine ʻofa koe ʻa e ʻOtua. Speak to yourself. I am the son of God. Lea kiate koe, ko e fānau au pe ko e taha au ʻa e ʻOtua. I am the daughter of God. Ko e ʻofefine au ʻa e ʻOtua. Hallelujah. You are value to the Most High God. ʻOku ke mahuʻinga ki he ʻOtua māʻolunga ʻoku tau tauhi ki ai. He knows you. ʻOku ne ʻiloʻi koe. Before he created you, he foreknew you. Naʻa ne hanga faʻu koe pea naʻa ne ʻosi toka ʻafioʻi koe. And he already has a plan and a purpose for your life. Pea kuo ʻosi ʻi ai ʻene palani mo ʻene taumuʻa ki hoʻo moʻui. So your identity doesn't found in a thing. Ko hai koe? ʻOku ʻikai maʻu ia ʻi ha koloa fakaemāmani. Your identity found in Jesus Christ. Ko hai totonu koe maʻu ia ʻia Kalaisi Sīsū. And we declare that God is our Abba Father. Pea ʻoku tau vete ai ko e ʻOtua ko ʻetau ʻApā Tamai ia. Hallelujah. Let me give you a quick synopsis of the book of Ephesians. Tuku ke u ʻoatu ʻa e kiʻi talateu pe ko e fakaikiiki fekauʻaki mo e tohi ʻa ʻEfesō. Paul wrote this letter when he was in prison in Rome. Naʻe tohi ʻe Paula e tohi ko eni heʻene kei ʻi he pilīsone ʻi Loma. And he addressed this letter to the early church or the early Christian community that live in Asia Minor, which is the modern Turkey. ʻA ia naʻa ne fakataumuʻa e tohi ko eni ki he siʻi kau Kalisitiane naʻa nau nofo ko ia ʻi Asia Minor pe ko ia ko Turkey he kuonga ni. But addressed directly to the city of Ephesus. Naʻe tohi fakataumuʻa fakapatonu eni ki he kakai ko ia ʻo e siasi ʻo ʻEfesō. So the theme of the whole book is about unity in Christ. Ko e kaveinga mahuʻinga taha ʻoku fakatefito e tohi ʻa ʻEfesō ko e uouangataha ʻia Kalaisi. Our MC was here and he emphasized on the unity. Naʻe lea ki ai e tokotaha naʻa ne talitali kitautolu ʻi he ʻaho ni, fekauʻaki mo e uouangataha ʻia Kalaisi. The importance of coming together in unity. ʻA e mahuʻinga ʻa e haʻu ʻi he loto taha. Hallelujah. We are the church of God. Ko e siasi kitautolu ʻa e ʻOtua. And we must show the world that we live in unity. Kuo pau ia ke tau fakahā ki māmani ʻoku tau taha. Because unity He ko e taha reflect the nature of God. ʻOku ne hanga ia ʻo huluʻi mai ʻa e natula ʻo e ʻOtua. So Paul addressed to the people that live in Ephesus. Naʻe faʻu e tohi ko eni ʻe Paula ki he kakai ko ia ʻi ʻEfesō. And he told them to unite in Christ. Ko ʻene taha ʻene meʻa naʻa ne talaange ke mou taha ʻia Kalaisi. And he also emphasized on the nature of the church. Naʻa ne toe hanga ʻo fakamatalaʻi mai ai ʻa e natula ʻo e siasi ʻa e ʻOtua. That the church is not Jewish or Gentiles. Ko e siasi ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e Siu pe ko e Senitaile. But they are the chosen one. Ko e kakai kinautolu kuo fili. They are the ecclesia. Ko e kakai kuo fakamavaheʻi. They are the people who set apart and separate for God. Ko e kakai kuo fakamavaheʻi ʻo tuku fakamavahe ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Paul addressed to these people that live in Ephesus. Ko e fakataumuʻa e tohi ʻa Paula ki he kakai ko eni naʻa nau nofo ʻi ʻEfesō. The importance of knowing their identity in Christ. ʻA e mahuʻinga ke nau ʻilo ko hai kinautolu ʻia Kalaisi. Hallelujah. We have many Christians in the church don't know who they are in Christ. Tokolahi e kakai pe ko e Kalisitiane ʻoku nau hui kinautolu ʻi he siasi ka ʻoku ʻikai nau ʻilo nautolu ko hai totonu kinautolu. Sunday in and Sunday out, you come to church, but you don't know who you are. Malava ke ta haʻu ʻo siasi, pea ta tuku ʻo ʻosi atu e lotu ko ia, teʻeki pē ke ta ʻilo taua ko hai kitaua ʻia Kalaisi. But let me tell you this morning, Tuku ke u tala atu kiate koe he pongipongi you are valuable ʻOku ke mahuʻinga in the sight of God. ʻi he ʻafio hifo ʻa e ʻOtua. And he call you son. Pea ʻoku ne ui koe ko e fānau. He calls you daughter. Ko e ʻofefine koe. You are the church. Ko e siasi koe. Hallelujah. Our identity in Christ. Ko hai totonu kitautolu ʻia Kalaisi. In the day of our conversion initiation, Ko e ʻaho ko ia naʻa ta ʻave ʻeta moʻui kia Kalaisi. The day we receive Jesus Christ as our personal Lord and Savior. ʻAho ko ia naʻa ta tali ai ʻa Sīsū ko hota ʻEiki mo hota Fakamoʻui. The Bible says in book of John chapter 1 verse 12 Talamai he tohi ʻa Sione vahe 1 veesi 12. that he gave us right to become the children of God. ʻOku ne ʻomi e totonu ke ta hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. We became one with Jesus. ʻOku ta taha pea mo Sīsū. We became the citizen of heaven. ʻOku ta sitiseni ki hēvani. We are the redeemed one. Ko e kakai kitautolu kuo huhuʻi. We are the chosen generation. Ko e kakai kuo fili, ko e toʻutangata kuo fili. So our identity is come by way of relationship. ʻOku haʻu ʻeta ʻilo totonu kitaua kuo pau ke ʻi ai ʻa e vā fakafoʻituitui. It is found in an intimacy with God. Ko e vā ʻoku vāofi pe lalanga mo e ʻOtua. Our identity found in our connection with Jesus Christ. Ko hai kitaua totonu te ta ʻiloʻi ʻi heʻeta koneki pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. The moment we surrender our life to God Ko e ʻaho ko ia ʻeta tukulolo ki he ʻOtua. and believe in Christ Jesus, Pea ta tui kia Sīsū. that's the day you receive your identity. ʻOku ke ʻilo pea ke maʻu ai ko hai totonu koe. Hallelujah. You are adopted into the family of God. Kuo pusiakiʻi mai koe ʻo ohi ki he fānau mo e fāmili ʻa e ʻOtua. And God says you are no longer a servant. Pehē ʻe he ʻOtua kuo ʻikai ke ke kei hoko sevāniti. Now you are in the family. Ko eni kuo ke ʻi loto ʻi he fāmili ʻa e ʻOtua. Don't confuse yourself. ʻOua te ke ʻai ke ke puputuʻu. Don't listen to the enemy ʻOua te ke fanongo ki he ngaahi fanafana ʻa e tēvolo. to tell you that you are not good enough to be the children of God. Tala atu kiate koe ʻoku ʻikai ke ke fuʻu lelei ke ke kau ʻi he fāmili mo e fānau ʻa e ʻOtua. Because God says you are my son. He talamai ʻe he ʻOtua ko koe ia ko ʻeku fānau. The Bible says you are my daughter. Talamai ʻe he folofola ko e taha koe ʻeku ʻofefine, ko e lea ʻa e ʻOtua. Hallelujah. You are adopted into the big family of God. Kuo ohi mai koe ki he fāmili lahi ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Praise God, praise God. We live in the last days. ʻOku tau nofo ʻi he kuonga fakaʻosi. We live in the cutting edge of technology. ʻOku tau nofo ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he tekinolosia. Cutting edge of time. ʻI he kuonga fakaʻosi. Most of the prophecies in the Bible has come into fulfillment. Ko e ngaahi palōfisai kotoa pē ʻa e folofola kuo kamata ke hoko ia fakakakato. We are living the last days. ʻOku tau nofo ʻi he kuonga fakaʻosi. This message has been preaching by 1,000 years. Ko e folofola ko eni kuo ʻosi malangaʻi ʻi he taʻu ʻe afe. Begin by the disciples themselves. Kamata ʻi he kau tisaipale ʻi Selusalema. And here again, Ko eni. Our pastors and our preachers continue to preach the same message. Ko ʻetau kau faifekau mo ʻetau kau malanga, ʻoku nau kei malangaʻi ai pē e folofola tatau. If you look at the reality, Pau te tau sio ki he foʻi moʻoni. we look at the world we are living in. Tau sio ki he māmani ʻoku tau moʻui ai. The devil has a plan and strategies. ʻOku ʻi ai e palani mo e ngaahi taumuʻa ngāue ʻa e tēvolo. When God has a plan, Taimi ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua, the devil also has a plan. ʻOku ʻi ai mo e palani ʻa e tēvolo. And God's plans for you is to prosper you. Ko e palani ʻa e ʻOtua ke tāpuakiʻi koe. And that's the message I want you to capture this morning. Ko e lēsoni ʻoku ou fiemaʻu ke ke maʻu ʻi he ʻaho ko eni. Your identity in Christ. Ko hai ko totonu koe ʻia Kalaisi. Because that's what the devil attack. He ko e meʻa ia ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo fakafeʻātungiaʻi pe te ne ʻateki maʻu pē. Hallelujah. There are tools that uses by the devil to confuse mankind of their identities. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku hanga ʻe he tēvolo fakaʻaongaʻi ke puputuʻu ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ke ʻoua te nau mahinoʻi ko hai totonu kinautolu. I'm going to use some technical term, but I will explain it. ʻE ʻi ai e ngaahi lea mamafa te u ngāueʻaki ka te u fakamatalaʻi ke mahino. This is one of the main tools that used by the devil in these last days. Ko e taha eni ha meʻangāue ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua, ʻe he tēvolo ʻi he kuonga fakaʻosi. It's known as secularism. ʻOku ui ko e secularism. Secularism, they believe that a place without religious is the best place to be. Ko e faʻahinga tui eni ʻoku pehē, ko ha fonua pe ko ha feituʻu ʻoku ʻikai ha lotu, ko e feituʻu lelei taha ia ke tau nofo ai. They prioritizing worldly value over spiritual one. ʻOku nau fakamahuʻingaʻi ange ʻa e ngaahi meʻa fakamāmani ʻo laka ia ʻi he ngaahi meʻa fakalaumālie. Secularism is infiltrate our curriculum in school. Kuo kamata ke ngāue mai faʻahinga tui ko eni ʻo fakahū mai ia ʻi he ngaahi curriculum pe ko e ngaahi lēsoni ko ē he ngaahi ako. Even in the church, ʻI he siasi. Some churches are more worldly. ʻI ai ngaahi siasi tokolahi ʻoku laka ange meʻa fakamāmani. Hello. Secularism is the tools of the devil in these last days. Ko e secularism pe ko e ngaahi meʻangāue ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. And it's invading everywhere and every countries. Pea kuo ʻosi hū ia ki he feituʻu kotoa pē mo e fonua kotoa pē. We cannot escape it. Heʻikai malava ke ta hola taua mei ai. Because the Bible says in the last days, darkness will increase. Talamai ʻe he folofola ko e kuonga fakaʻosi ʻe tupulaki e fakapoʻuli. Evil will increase. ʻE tupulaki e ngaahi meʻa. The love of many will wax cold. Ko e ʻofa ʻa e kakai tokolahi. That's why we have churches, we have people in the church, their love for God is cold. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e ngaahi kakai tokolahi he siasi, kuo momoko e ʻofa ki he ʻOtua. Their love for God is cold as cucumber. Kuo momoko e ʻofa ia. And we thank God. ʻOku ta fakamālō ki he ʻOtua. You are still here. ʻOkú ke ʻi heni. I'm still here. ʻOku ou kei ʻi heni mo au. Because the fire Ko e ʻuhinga ko e afi ko ia. God has put in us ʻOku hanga ʻe he ʻOtua is still burning. ʻO tuku ʻi hotau loto, ʻoku kei vela pē ia. Hallelujah. Second one that the devil has used in this last days. Meʻangāue fika ua ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo. Materialism. Ko e ngaahi meʻa koloa fakaʻauʻauha pe ko e fakakakano. Materialism is focusing on the material possession and wealth. Ko e faʻahinga meʻangāue ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo, ko e faʻahinga tui ia ʻoku focus ia ʻi he possession, pe ko e ngaahi meʻa fakamatelie. Hallelujah. Some of us, we love our cars and our van. Tokolahi ʻa kitautolu, malava ke tau ʻofa ange kitautolu heʻetau ngaahi meʻalele. Some of us, we update our phone as the time goes. Taimi lahi ʻoku tau loto maʻu pē ke update ʻetau telefoni ʻo fakatatau ki he ʻalu ʻa e taimi mo e ngaahi mōtolo foʻou ʻoku haʻu. We love our phones. Tau ʻofa ʻi heʻetau ngaahi telefoni. Hello? Some people in love with cars and houses. Kakai tokolahi kuo nau ʻofa nautolu ʻi heʻenau ngaahi meʻalele mo honau ngaahi ʻapi. But let me remind you, that's the tools that the devil use. Te u fakamanatu kiate kitautolu ko e ngaahi meʻangāue eni ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo. The devil is trying to steal your focus. ʻE hanga ʻe he tēvolo ke ne hanga ʻo kaihaʻasi e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. To take away your eyes from Jesus, the author and the finishers of your faith. Ke maʻu ke toʻo ʻe he tēvolo ia hoʻo tokanga ʻi he taimi lahi meia Sīsū ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻetau tui. Be careful. Tokanga. Materialism. Ko e ngaahi koloa fakamatelie. Third one Ko e fika tolu. is known as humanism. Ko e ngaahi meʻa fakapoto fakaetangata. Elevating human achievement and self over God. ʻOku tautefito eni ki he tokanga ange ki hoto kita mo e ngaahi mafai ʻoku te maʻu ʻo laka ia ʻete tokanga ki he ʻOtua. Apostle Paul wrote to young Timothy. Ko e lea eni ʻa e tohi ʻa Paula ki he ʻaposetolo ko eni ko Tīmote. And he said, in the last day, Lea ʻa Paula kia Tīmote ʻi he kuonga fakaʻosi. There will be a trouble time. ʻE ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa fakamamahi. And one of the message stood out here. Ko e taha ha kaveinga ʻoku mahulu pea mahuʻinga ange ʻi he lea ʻa Paula ko eni. That men will love of themselves. Ko e tangata te nau ʻofa pē kiate kinau kita pe ko kinautolu. In the original language, the love of self mean the kiss Refusing of self. ʻI he lea faka-Kaliki ʻoku ʻuhinga ko e ʻofa ki he kita, ko hoʻo fekita pe ko hoʻo ʻupa pe ko e mokoe. To make it more details to us, it is the worshipping of self. Pe ko hono toe ʻai ke mahino ange ʻoku ke hanga fakahikihikiʻi pē koe ʻa koe. Self become the center of your focus and your attention. Kuo hoko e kita ia ko e meʻa pē ia ʻoku tuku taha ki ai ho tokanga ko koe. It's no longer about what God want. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taumuʻa ia ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. It's all about what the flesh want. ʻOku ke tokanga pē koe ki he meʻa ʻoku fiemaʻu ke please ho kakano. And that's the church in the last days. Ko e siasi ia ʻi he kuonga fakaʻosi. And I don't want the church in Australia to live in ignorance. ʻOku ʻikai fiemaʻu e siasi ia ʻi ʻAositelēlia ke nau nofo taʻeʻilo ha meʻa. Hallelujah. We are not no longer bondage to carnal and flesh. ʻOku ʻikai ke tau kei pōpula ki he ngāue ʻa e kakano. We are live as unblemished and holy unto our God. Ko e kakai kitautolu ʻoku tau nofo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻila mo ha mele ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Hallelujah. The word autonomy is come from the word self-govern or self-drive. Ko e autonomy ʻoku haʻu ia mei he ʻuhinga e foʻi lea ko ia, ko e fakafiemālieʻi pē hoto kita. You do everything for you. Ke fakahoko pē koe meʻa kotoa ko e sio pē kia koe. Everything is for you. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fakahoko ko koe. You look at the mirror and you think only you in the world. Ke sio koe ki he sioʻata pea ke fakakaukau ko au pē taha ʻi he kolope. When you drive in your car, you think only you driving on the road. Taimi ʻoku ke fakaʻuli ai ho meʻalele ke fakakaukau koe ko koe pē taha ʻi he When you sit at the sofa, the couch of your house, you think, "I am the wealthiest person in the world." Fakakaukau koe ko koe taha pē ʻoku ke tuʻumālie taha ʻi he māmani. We become to accumulate things just for self. Kamata ke tau hanga tānaki mai ngaahi meʻa kotoa pē ko kita, ko e sio pē kia kita. Man tend to please self instead of pleasing God. Kuo kamata ke ta sio pē ki hota kita kae ngalo ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Do you love God this morning? ʻOku ke ʻofa nai ki he ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni? Amen, amen. Do you get something? Do you get something this morning? Okay, fourth one is idolatry. Ko e fika fā ko e tauhi ʻotua mate. It is worshiping created thing rather than the creator. Ko e hū ki he ngaahi meʻa kotoa pē kuo fakatupu ʻi he māmani ko eni ʻo laka ia ʻi he tokotaha naʻa ne fai e fakatupu. If there's anything ʻO kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa in your life, ʻi hoʻo moʻui, take the place of God, kuo ne hanga ʻo toʻo e tuʻunga ʻo e ʻOtua, it's idolatry. Ko e tauhi ʻotua mate. When you wake up in the morning, Ke ʻā hake pongipongi. Who do you first connect to? Ko hai nai e fuofua tokotaha ʻoku ke fehokotaki ki ai? I always joke with some of the students in school. ʻOku ou fakakata maʻu pē ki he fānau ako ko ia ʻi ʻapiako. Sometimes I invite them for fellowship, a cup of tea. Taimi lahi ʻoku ou fakaafeʻi e fānau ako ke mau kapa tī ʻo mau ʻapi. And they said, "I'm busy. I'm going to read my book." Tokolahi nautolu pē nau moʻumoʻua, nau ʻi ai e ngaahi tohi ʻoku fiemaʻu ke nau lau. Yeah. And I say, "Okay, Facebook." ʻOku ou pehē, ʻa pē ko e Facebook ā. Many of us, we read a lot of books like Facebook. Taimi lahi, lahi e ngaahi tohi ʻoku tau lau ʻoku ui ko e Facebook ā. Hallelujah. This is the book, the manual. Ko e tohi eni ʻoku fiemaʻu ke ta lau, ko e folofola ʻa e ʻOtua. This is the book that teach us Ko e tohi eni ʻoku ne akoʻi kitaua who's to worship, ko hai ke ta fakafetaʻia, who's to give our reverence to. Ko hai ʻoku totonu ke ʻave ki ai e fakafetaʻi mo e fakaʻapaʻapa lahi taha. Because if, let me say this to our parents, if your children take the place of God in your life, Tuku ke u lea kia koe, mātuʻa, kapau kuo toʻo ʻe he fānau e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Some of us, we even fight for our children. It's a good thing. Taimi lahi ke tau ko e ngaahi totonu ʻetau fānau, ko e ngaahi meʻa lelei ia. Because you are the protectors of your family. He ko koe ia ʻoku ke maluʻi ho fānau mo ho fāmili. But we are no longer bondage to the flesh. Ka ʻoku ʻikai ke tau kei moʻulaloa ki he ngāue ʻa e kakano. We don't solve problem according to the flesh. ʻOku ʻikai ke tau solova e palopalema ʻo fakatatau ki he meʻa fakaekakano. Hallelujah. So if anything take the place of God in your life is idolatry. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ne toʻo ʻa e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, ʻoku fakakau ai e tauhi ʻotua mate. I know that you work, you work for your family. ʻOku ou ʻilo ʻoku ke ngāue, pea ʻoku ke ngāue mālohi ki ho fāmili. Work is a good thing. Ko e ngāue ko e meʻa lelei ia. But if you overcommitted yourself to work and to your relationship with your God, Kapau kuo laka ange hoʻo tukupā ki hoʻo ngāue ʻo laka ʻi ho taimi mo e ʻOtua, ko e tauhi ʻotua mate ia. The love of money is the root of all evil. Ko e ʻofa ki he paʻanga, Hello? Ko e ata ia. Money is good in itself. Ko e paʻanga ʻoku lelei ʻiate ia pē. But the money lover. And the good thing we don't have money lovers here, right? ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai ʻi heni ʻoku nau ʻofa he paʻanga ʻi he falelotu ni. Anything take the place of God in your life. ʻI ai ha meʻa ʻoku ne toʻo e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. I keep emphasis on this because it's very important to God. ʻOku ou ala maʻu pē ki heni he ʻoku mahuʻinga ia ki he ʻOtua. Hallelujah. If there is anything take the place of God in your life, ʻI ai nai ha ngaahi meʻa ʻoku ne toʻo e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. It's considered idolatry. ʻOku ui ia ko e tauhi ʻotua mate. Last one is self-centeredness. Ko e fakaʻosi, ko e senitā pē ʻia kita mo e meʻa ʻoku te fiemaʻu. Prioritizing self-interest over God's will. Ko ke fakamahuʻingaʻi ange ko e meʻa ʻoku ke manako ai ʻi he finangalo ʻa e ʻOtua. You prioritizing the desire of your flesh. Ko ke fakamahuʻinga fakamuʻomuʻa ange koe ʻa e hoholi ʻa ho kakano. Instead the will of God. ʻI he taumuʻa mo e palani ʻa e ʻOtua. And that's the work of the devil. Ko e ngāue ia ʻa e tēvolo. The name Satan in the Bible. Ko e foʻi lea ko Sētane ʻi he folofola. Before Satan becomes Satan, Kimuʻa pea hoko ʻa Sētane ko Sētane. His name was Lucifer. Naʻe ko hono hingoa ʻuluaki ko Lusifa. The morning star. Ko e fetuʻu ngingila. And then Lucifer made himself Satan. Ka naʻe ngaohi pē ʻe Lusifa ia ke ui ko Sētane. Because of disobedience to God. Ko e talangataʻa ki he ʻOtua. So the name Satan Ko e foʻi hingoa ko ē ko Sētane. Mean adversary. ʻOku ʻuhinga ia ko e fili. Our foe. Ko ia ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi kitautolu. The opposer of the believers. Ko ia ʻoku ne hanga fakafeʻātungiaʻi ʻa e kakai tui. And his main job in the last days Pea ko ʻene ngāue fisifisimuʻa ʻi he kuonga fakaʻosi. Is deception. Ko e fakahala. He deceived a lot of people in the church. ʻOku ne hanga fakahalaʻi ʻa e kakai tokolahi ʻi he siasi. And that's why we have a lot of people go back to the world. Ko e ʻuhinga ʻoku lahi e kakai kuo nau foki ki māmani. Because they've been deceived by the enemies. Ko e ʻuhinga kuo fakahalaʻi kinautolu ʻe he fili. So, his main job is spreading lies and false teaching. Ko e ngāue ʻuluaki ʻa e tēvolo ko e fetuku holo ʻa e loi. We also have so-called pastors in the last days. ʻOku tau ʻi ai ʻa e kau faifekau ʻi he kuonga fakaʻosi. People, they name themselves pastors. Nau holi nautolu ke ui kinautolu ko e faifekau. But they don't know what is the job description of a pastor. Ka ʻoku ʻikai nau ʻilo nautolu ko e hā ʻa e ʻuhinga mo e ngāue totonu ʻa e faifekau. They don't know that pastor is a person that handpicked by God. ʻOku ʻikai nau ʻilo ko e faifekau ko e kakai ia kuo fili ʻe he ʻOtua. And that's why we have a lot of false teachers in these last days. Ko e ʻuhinga kuo lahi e kakai kuo fakahoko e ngaahi ako ʻoku fehālaaki mei he folofola. And that's the deception of the devil. Ko e ngaahi ngāue ia mo e ngaahi fakahala ʻa e tēvolo ʻi he kuonga fakaʻosi. Hallelujah. We, the church of God, we need to put more attention into this. ʻOku fiemaʻu ʻa e siasi ʻa e ʻOtua ke tau toe tokanga ange ki he meʻa ko eni. Because as men of God, the book of James says that we will be judged strictly by God. He talamai ʻe he tohi ʻa Sēmisi kitautolu ʻa e kau ngāue pe ko e kau faifekau ʻa e ʻOtua. Because he handpicked us. ʻE toe fakamāuʻi lahi kitautolu, ʻuhinga he naʻe fili kitautolu ʻe he ʻOtua. Hallelujah. Second thing he do is corruption. Ko e ngāue hoko ʻa e tēvolo, ko e fakatupu moveuveu. Encouraging immoralities, violence, and rebellious against God. Ko e ngāue ʻa e tēvolo ʻoku ne hanga ʻo fakafepaki maʻu pē ki he ngaahi meʻa ʻoku faituʻutuʻuni mai he ʻOtua. We see division. ʻOku tau sio ai ki he mavahevaheʻaki. It's the cause, it's the work of the devil. Ko e ngāue ia ʻa e tēvolo. He causing conflicts and crisis within the body of Christ. Ngāue ʻa e tēvolo ʻi he siasi ʻo e ʻOtua fakatupu ʻa e vahevahe pe ko e moveuveu. The bodies of Christ go into battle within themselves. Kuo kamata ke hoko pē fetauʻaki ia ʻi loto pē he siasi. The very purpose of the enemy is to divide the church. Ko e taumuʻa ia ʻa e tēvolo, ko hono fakatupu ʻa e femavahevaheʻaki ʻi he siasi. But God says, "I hate division." Lea ʻa e ʻOtua pehē ʻoku ou fakaliliʻa ki he mavahevahe. Few things that God says, "I hate" in the Bible. Ko e ngaahi meʻa ʻoku lea ʻa e ʻOtua ʻi he folofola ʻoku fakaliliʻa ki ai. And one of it, he says, "I hate division." Pea ko e taha e lea ʻa e ʻOtua pehē ʻoku ou fakaliliʻa ki he vahevahe, pe ko e mavahevahe. When God says, "I hate," it means he hate it. Ko e taimi ʻoku lea ʻa e ʻOtua ʻoku ou fakaliliʻa, ko hono ʻuhinga ʻoku ou fakaliliʻa. God is not joking around. ʻOku ʻikai ke fakakata holo ʻa e ʻOtua. God is not a man to lie. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ia ke loi. When he said, "I hate division," mean he meant it. Ko e taimi ʻoku ne pehē folofola ai ʻoku ou fakaliliʻa ki he vahevahe, ʻoku ʻuhingaʻi he ʻOtua e meʻa ʻoku ne folofola ki ai. We also have manipulation through technology. Hoko hake ʻoku kamata Work of the devil. ke ngāue mai e tēvolo ʻi he tekinolosia ke ne hanga ʻo He used to deceive people and control people. Kamata ke hanga e tekinolosia ia ʻo puleʻi ʻa e ʻatamai mo e fakakaukau pe ko e moʻui ʻa e tangata. I witnessed to it in the Philippines. ʻOku ou sio mata ia ʻi he fonua mai ʻi Filipaini. Our pastor's got a son. ʻOku ʻi ai e foha ʻemau faifekau. And they used to give him tablet during the service. ʻOku faʻa ʻange maʻu pē kiʻi tablet he taimi ʻoku fakahoko ai e lotu. Just to keep him comfortable. Ko e ʻuhinga ke feingaʻi pē ke nonga ʻa e kiʻi foha ko eni. But once they take the tablet off his hand, Taimi ʻoku toʻo ai e tablet mei he nima e foha ko eni. I see this boy is like he's demon possessed. Kuo hangē ko ē ʻoku puke fakatēvolo e kiʻi tamasiʻi ko ē. So violent. Kamata ke fakatupu mo maumau. He attacked his mom. Kamata ke ne hanga. Even his sisters. Hello. Parents, that's how we treat our kids right now. Mātuʻa, ko e lahi taha ia e taʻanga ʻetau hanga ʻo ohi ʻaki ʻeta fānau he kuonga ko eni. I hate to say this, but we have lazy parents. ʻOku ʻikai ke u fie lea ki heni ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e mātuʻa ʻe niʻihi ʻoku mātuʻaki moʻui fakapikopiko. Hello, church. We give them things just to keep them comfortable. Tau foaki ange pē ngaahi meʻa ki he fānau, koloa pē ke nau, koloa ke nau nonga ai. And that's why our kids rise up and they go into the world. Ko e ʻuhinga kuo tutupu hake e fānau pea nau ʻalu ki māmani. Because of the thing that we give them. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻave kiate kinautolu. We have no idea what they are accessing to. ʻOku ʻikai tau ʻilo tautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku nau hū ki ai ʻi he neti. While you are in the living room, they stay in the room with their phone and their tablets. Ke nofo koe loto fale, nofo e fānau ʻi honau ngaahi loki mo ʻenau ngaahi telefoni. They access to all sort kind of things that you parents don't know. ʻOku nau hū nautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai tau ʻilo tautolu ki ai mātuʻa. Hello. It's like you guys angry at me. Hangē ʻoku mou kiʻi ʻita mai kiate au. Are we still friends? Amen, amen. Friend pē. Hallelujah. So the churches are taking the identity of the church. The devil is attacking the identity of the church. Ko e tēvolo ʻoku ne hanga, ke ne hanga ʻo tauʻi pe te ne hanga fakafeʻātungia ki he siasi ʻo e ʻOtua ke ʻoua te nau ʻilo ko hai totonu kinautolu. Especially human dignity. Tautautefito ki he totonu ko ia pea ko hai, mahuʻinga ʻa e tangata. Many countries, Tokolahi e ngaahi fonua, they supporting abortion. ʻOku nau poupou ki he fakatō tama, hūfanga he fakatapu. Jesus is coming back very soon. Kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. They believe in killing babies. Nau tui ki hono tāmateʻi ʻa e fānau iiki. And many Christians agree to it. Pea tokolahi e kau Kalisitiane kuo nau, We have this movement that is called LGBTIQ plus, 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 plus. ʻOku tau ʻilo e meʻa ko eni ʻoku ui ko e LGBT LGBT. LGBTIQ plus plus. Sorry, maybe I memorize it. But these are the people Ko e kakai eni. that go against the will of God. Ko e kiʻi fatukunga kakai eni ʻoku nau ʻalu ʻo fakafepaki ʻa e anga ʻenau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. When God created man, Taimi naʻe faʻu ai ʻe he ʻOtua e tangata, He created man and woman. Naʻa ne faʻu e tangata mo e fefine. Not women. Women is plural. Woman. Woman. So He created man and woman. Naʻa ne faʻu e tangata mo e fefine. And you see, when God do something, there is always a clear distinction or separation. ʻOku tau sio heni he taimi ʻoku faʻu ʻe he ʻOtua ha meʻa, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa e ʻata ʻoku ʻikai ke confuse kiate kitautolu. In God's vocabulary, there is no middle class. ʻI he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e tuʻu pē ʻi loto mālie. There is nothing in between. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi loto. Hello? Ha veiveiua. It's either day or night. Ko e poʻuli pē, pe ko e ʻaho. It's either in or out. Ko ʻi loto pe ko ʻi tuʻa. Praise God. So when God created things, ʻI he taimi naʻe faʻu ai ʻe he ʻOtua e māmani, He created it with a purpose. Naʻa ne faʻu ʻi he taumuʻa. So they will serve their God-given purpose. Ko e ʻuhinga ke nau tauhi ʻa e taumuʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua. There is no confusing in God. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha puputuʻu ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. So when He created you, ʻI he taimi naʻa ne faʻu ai koe, He created you as a man. Naʻa ne faʻu koe ko e tangata. Hello. But some men, ʻOku ʻi ai e kakai tangata. Hallelujah. You know, you can finish it. There's nothing in between in what God has made. ʻOku ʻikai ha ʻaoʻaofia pe ha veiveiua ʻi he taimi ʻoku ngaohi ai ʻe he ʻOtua māmani. Praise God. So the devil is also attacking our identity through human dignity. ʻOku ngāue mai e ʻOtua ki he ko hai totonu kitautolu e siasi ʻi he ngaahi mafai fakaetangata, pe ko e ngaahi mahuʻinga fakaetangata. So I'm trying to, you know, clear the way before we see our verse. ʻOku ou fiemaʻu ke fakamaʻalaʻala kimuʻa pea tau sio ki heʻetau veesi. I want to build you up before I give you this full revelation of what God has want us to see this morning. ʻOku ou fiemaʻu ke u hanga ʻo langa kitautolu kimuʻa pea tau sio ki he folofola totonu ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. One of the greatest temptation that the church often fall into is compromise. Ko e taha ha ngaahi ʻahiʻahi lahi ʻoku faʻa tō ki ai e siasi ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ko eni ko e compromise pe ko e ha fakahōhōloto. Hello? We are often tempted to blend in or to mix in. Kuo kamata ke tau ʻomai ʻe tautolu e ngaahi meʻa ke tuifio. We see the church nowadays, they mix what is in the world and what is of God. ʻOku tau sio ki he ngaahi siasi tokolahi kuo kamata ke nau tuifio ʻa e ngaahi ngāue fakamāmani mo e ngāue ʻa e ʻOtua. We are often tempted to blend in because for the purpose of being accepted by friends, ʻOku ʻuhinga family and community. ʻOku tau ʻomai e ngaahi tuifio fakamāmani ʻo mix mo e ngaahi meʻa fakalotu, ko ʻetau feinga ke tau maʻu e tokanga ʻetau ngaahi kaungāmeʻa pe ko e kakai. But without distinction or live a life of separation, Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha moʻui ʻoku fakamavaheʻi, the church are polluted and contaminated. Kuo kamata leva ke ʻi ai ʻa e kovi pe ko e likoliko ʻi he siasi ʻa e ʻOtua. So God is calling us church in Australia. ʻOku ui kitautolu ʻe he ʻOtua e siasi ʻo ʻAositelēlia. He's calling us to live a life that is pure and holy unto himself. ʻOku ui kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau maʻu ha moʻui ʻoku fakamavahe mo māʻoniʻoni ʻo tauhi kiate ia. He's calling us to set apart. ʻOku ne ui kitautolu ʻo fakamavaheʻi. Because you are the chosen ones. He ko koe ia naʻe fili ʻe he ʻOtua. Hallelujah. Praise God. So, Christ is the head of the church. Ko Sīsū, ko e ʻulu ia ʻo e siasi. He is the Lord, the master of the church. Ko ia ko e ʻEiki pea ko e takimuʻa ia ʻo e siasi. Our pastors is not the Lord of the church. Ko ʻetau faifekau ʻoku ʻikai ko e ʻEiki ia ʻo e siasi. They are handpicked by God. Ko e kakai kinautolu ia kuo fili ʻe he ʻOtua. But he is the master of the church. Ko e tokotaha takimuʻa ia pea ko ia ʻoku ne control. He is the King of kings and the Lord of lords. Ko e Tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi. The Alpha and the Omega. Ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka. The beginning and the end. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Hallelujah. So the word head has been understood by the Jewish Ko e lea ko ē ko e ʻulu ʻoku mahinoʻi ʻe he kakai Siu. as a military leader. Ko e taki fakasōtia. A king to a country. Ko e tuʻi ki ha fonua. Or the leader of a nation. Pe ko e taki ʻo ha fonua. But in our text today, Ka ʻi heʻetau folofola ʻi he ʻaho ni, the Bible say, talamai ʻe he folofola, and he put all things under his feet. Pea naʻa ne tuku e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. And he gave him to be the head over all things. ʻO māʻolunga lahi ʻaupito ia ʻi he ngaahi pule kotoa pē. To the church. Mo e mālohi mo e māfimafi ki he siasi. Which is his body. Ko hono sino ia. The fullness of him. ʻOku ʻi ai e kanokato ʻo ia. Who fills all in all. ʻOku ne ʻi ai e meʻa kotoa pē. Christ is the head of the church. Ko Sīsū ko e ʻulu ia ʻo e siasi. In Ephesians chapter 1, verse 22 and 23 here, ʻEfesō vahe 1, 22 mo e 23. The Bible is talking about the supremacy or the authority that has given by God to Jesus Christ. Talanoa ia ki he mafai pe ko e māʻolunga naʻe foaki ʻe he ʻOtua kia Kalaisi. It was God's original intention. Ko e taumuʻa fisifisimuʻa ia ʻa e ʻOtua. But manifested in our time for you and for me. Ka ʻoku hā ia ʻi hotau taimi he siasi, ko koe pea mo au. But already forechosen by God before the foundation of the world. Ka naʻe ʻosi fili ia ʻe he ʻOtua kimuʻa pea faʻu ʻa māmani. He chose his son. Naʻa ne fili hono ʻAlo. Because God knows He naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. if man would able to change themselves, ʻIkai malava he tangata ke liliu kinautolu. And we don't need God. He taimi ʻikai ke nau fiemaʻu ʻa e ʻOtua. And because Christ is the head of the church, Ka ko Kalaisi ko e ʻulu ʻo e siasi. because he is the only one that can redeem you from your sin. Ko ia tokotaha pē te ne lava fakatauʻatāinaʻi kitautolu mei he angahala. The Bible says it's not by the blood of the animals. Talamai ʻe he folofola ʻoku ʻikai fakafou ʻi he taʻataʻa, ʻi he toto ha manumanu. It is not sufficient enough to cleanse you. ʻOku ʻikai sufficient ia ke ne hanga fakamaʻa kitautolu. It was just to cover your sin. Ko e taʻataʻa ʻo e manumanu ko e foʻi ʻufiʻufi pē ʻeta angahala. But God predestined his son. Ka naʻe fili ʻe he ʻOtua hono ʻAlo. He set a particular time in time and space. Naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻene taimi. That he will come. ʻE haʻu ai hono ʻAlo. And he will atone you. Pea te ne hanga ia ʻo fakamaʻa kitaua. And now he is calling his son the head of the church. Pea ʻoku ne ui fakanofo hono ʻAlo ko e ʻulu ʻo e siasi. And he joins you and I to himself. What a privilege. Vakai ki he tāpuaki. You and I are joined together with Jesus Christ. Ko koe pea mo au ko ta kau fakataha pea mo Kalaisi. Christ is the head. Ko Sīsū ko e ʻulu ia. You are the body. Ko koe ʻa e sino. Christ is the head. Ko Kalaisi ko e ʻulu. And you are the body. Ko koe ko e sino. Christ is the head. Ko Kalaisi ko e ʻulu. And you are the body. Ko koe pea mo au ko e sino. So act like one. Hallelujah. He is the head of the church. Ko e ʻulu ia ʻo e siasi. And we are the church. Pea ko kitaua ko e siasi kitaua. He called us his body. Ne ui kitautolu ko hono sino ʻa kitautolu. It's intentional. Ko e fili ia naʻe tonu. Hallelujah. Hallelujah. What does the head do? Ko e hā nai e ngāue ʻa e ʻulu ʻoku ne fai? He guide us. ʻOku ne tataki kitautolu. And he speak of the ministry of the Holy Spirit. Pea ʻoku lave ia ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Jesus says, "I'll go and I will send another one." Pehē ʻe Sīsū, te u ʻalu pea te u ʻomi ʻa e tokotaha. Same one. Tokotaha tatau. Same power. Mālohi tatau. Same authority. Mafai tatau. And he will guide you into all truth. Pea te ne tataki kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. Hallelujah. If you know half truth, that's not the Spirit of God. Kapau ko e konga pē moʻoni ʻoku ke ʻilo, ʻoku ʻikai ko e Laumālie ia ʻo e ʻOtua. Because my Bible says that the Holy Spirit will guide you to all truth. Talamai ʻe heʻeku folofola te ne tataki ʻe he Laumālie kitautolu ki he moʻoni kotoa pē. So to be led by the Spirit, Ke tataki kitautolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. The word led is mean to point you to the right direction. Ko e tataki ko hono ʻuhinga, ko hono ʻave koe ki he hala totonu. But the special ministry of Ko e ngāue maʻongoʻonga ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko hono tataki kitautolu. In the original language, the word guide is to give you instruction to what God needs in your life as He leads you. Ko e ʻuhinga lea tataki, ko e hanga ʻo ʻomi ʻa e ngaahi fakahinohino totonu, ʻa e meʻa fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tataki kitaua ki ai. Hallelujah. God is the head of the church. Ko Sīsū ko e ʻulu ia ʻo e siasi. He is the source of life. Ko ia ʻoku haʻu mei ai e meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. He is the source of life and growth for the church. Ko ia ʻoku ʻi ai e haʻu mei ai e moʻui pea mo e tutupu ʻo e siasi. The word source Ko e ʻuhinga lea ko ē ko e source. Mean the place of origin. Ko e meʻa ʻoku ka feituʻu ʻoku kamata mei ai e ngaahi meʻa kotoa. Hallelujah. Everything that you need is in Him. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu ʻoku ʻia Kalaisi. Hallelujah. Everything that you need is in Jesus. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu ʻoku ʻia Sīsū. Everything that you need for your salvation is in Him. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu ki hoʻo fakamoʻui ʻoku ʻia Sīsū. He is the source of your life. Ko ia ia ʻa e kamata, ʻa e meʻa kotoa pē ki hoʻo moʻui. And the source of your growth. Ko e source ia ki he meʻa ke ta tutupu ai. And you grow from this, His word. Pea te ke tupu koe ʻi heʻene folofola. Hallelujah. To know Jesus more, read your Bible more. Ke ke ʻilo lahi ʻa Sīsū, lau ʻa hoʻo folofola ke lahi. To know Satan more, read a lot of Facebook. Ke ke ʻilo lahi ʻa Sētane, lau e Facebook ʻa. Hallelujah. Praise God. Are you sleepy? ʻOku ke mohe nai? Yeah, yeah. Hallelujah. So He give us spiritual nourishment. ʻOku ʻomi kiate kitautolu ʻa e meʻa fakalaumālie ke ne lehilehiʻi kitautolu. Spiritual nourishment. Ngaahi meʻa fakalaumālie. Through His word. Fakafou ʻi heʻene folofola. And the Holy Spirit. Mo e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Jesus says, Talamai ʻe Sīsū. The Holy Spirit will only do what I said. ʻE fakahoko pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e meʻa fakatatau ʻoku folofola ki ai ʻa e ʻOtua. They work together. ʻOku nau ngāue fakataha. The Father and the Son and the Holy Spirit. Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku nau ngāue fakataha. The Holy Spirit is the third persons of the Trinity. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha hono tolu ia ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. And He is the third revelation to the church. Pea ko ia e fakahā fakaʻosi ki he siasi. To know Jesus, you cannot know Jesus without the Holy Spirit. Ke ke ʻilo ʻa Sīsū, ʻikai malava ke ke ʻilo ʻa Sīsū, ka ʻikai kau e Laumālie Māʻoniʻoni. The Bible says, Talamai ʻe he folofola. Only the mind of the Spirit knows who God is. Ko e ngaahi ʻatamai fakalaumālie pē te ne mahinoʻi ʻa e ʻOtua. And for you to understand your God, Kiate koe ke ke mahinoʻi ʻa ho ʻOtua. Is to have fellowship with the Holy Spirit. Kuo pau ke ʻi ai ho vā mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Is to give room to the Holy Spirit. Kuo pau ke ke fakaʻatā ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Don't suppress the work of the Holy Spirit in your life. ʻOua te ke hanga ʻo taʻomi e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo moʻui. Because He's the source of your strength. Ko e ʻuhinga ko ia ʻoku haʻu mei ai. He's the source of your power. Haʻu mei ai e mālohi. He's the nourishment of your soul. Hallelujah. So without the Holy Spirit, Ka ʻikai e Laumālie Māʻoniʻoni. Whatever you do in the ministry, Meʻa kotoa pē ʻoku ke fakahoko ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. And listen to me and listen to me good. Fanongo kiate au pea fanongo lelei. Whatever you do in the ministry without the Holy Spirit, Meʻa kotoa pē ʻoku ke fakahoko ʻi he ngāue ka ʻikai kau e Laumālie. It is considered as a witchcraft. ʻOku ui ia ko e ngāue fakatēvolo. And whatever you do, Meʻa kotoa pē ʻoku ta fakahoko. You'll be wasting your time. Mole ʻeta taimi. If you rely on your human capability. ʻO kapau ʻoku ke falala ki ho ngaahi ivi fakaetangata. Without the power of the Holy Spirit. Ka mole e mālohi e Laumālie Māʻoniʻoni. It's all for nothing what we do for God. Ko e foʻi noa pē ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ta fakahoko. So whatever you do must be spiritually led. Ko e meʻa kotoa pē kuo pau ke tataki fakalaumālie. Whatever you do in the ministry should be guided by the Holy Spirit. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fakahoko ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fiemaʻu ke tataki ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. And let me ask you this morning, Tuku ke u fehuʻi kiate koe. How is your relationship with the Holy Spirit? Fēfē nai ho vā mo e Laumālie Māʻoniʻoni? Did you wake up this morning and say, "Good morning, Holy Spirit"? Naʻa ke ʻā hake pea ke kiʻi say good morning ki he Laumālie Māʻoniʻoni? Because Holy Spirit is a person. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha ia. He is relational. ʻOku fiemaʻu ʻe ia ke hano vā. He is transcendent and yet immanent. ʻOku haʻu ia mei he ʻOtua pea ʻoku ʻiate kitautolu ia. Hallelujah. The Holy Spirit Ko e Laumālie Māʻoniʻoni want to have relationship with his people. ʻOku ne fiemaʻu ke ʻi ai ʻene vā pea mo hono kakai. He loves you so much, you don't know. ʻOku ne ʻofa lahi kiate koe pea mo au. Hallelujah. That's why we need to rely on the Holy Spirit. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ke ta falala ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Every decision that you made in your life, Ko e ngaahi fili kotoa pē ʻoku ke fakahoko ʻi hoʻo moʻui. you must lean to the Holy Spirit. Fiemaʻu ke ke falala ki he Laumālie Māʻoniʻoni. And if you are not yet tasted, Kapau nai ʻoku teʻeki ai ke ke ʻahiʻahiʻi ʻe koe e ngāue ko ia. I encourage you this morning. ʻOku ou hanga ʻo fakalotolahiʻi koe ʻi he ʻaho ni. He is closer to you than the breath that you have. ʻOku ne ofi kiate koe ʻo laka ʻi he mānava ʻoku ke maʻu. He is closer to you than your clothes. ʻOku ne ofi kiate koe ʻi hoʻo vala. Hallelujah. So the church cannot fulfill its mission and its ministry without the Holy Spirit. Heʻikai malava he siasi ke fakahoko ʻene misiona mo ʻene ngāue ka ʻikai kau ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Because without the Holy Spirit, He ka ʻikai e Laumālie Māʻoniʻoni, it is all man-made. Meʻa kotoa pē fai fakaetangataʻi pē ia. It is all entertainment. ʻOku tau fakahā pē ko e fakahōloto pē ko ē. We do things to please the eyes of the people. ʻOku tau fakahoko leva ʻe tautolu e ngāue koloa pē ke fakahōloto ki he mamata ʻa e tangata. Hallelujah. Let me apply to our life. Tuku ke u hanga ʻo fakafehoanaki eni ki heʻetau moʻui. Church, we must recognize its and depend on Christ Siasi, ʻoku fiemaʻu ke ta for life and growth. Falala kia Sīsū ki heʻeta moʻui mo e tutupu ʻeta moʻui. Pastors, leaders in the church. Kau faifekau mo e kau taki ʻi he siasi. If you want to see your church grow, Kapau ʻoku ke fiemaʻu ho siasi ke tupu. If you want to see the movement of the Holy Spirit in your church, Kapau ʻoku ke fiemaʻu e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ho siasi. If you want to be effective in the ministry, Ke fiemaʻu ke ke ola lelei ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Stay in close tie with the Holy Spirit. Pukenima fakataha pea ke pipiki mo ngāue fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Stay connected with the Holy Spirit. Hokotaki maʻu pē ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hallelujah. Jesus says the Holy Spirit will come alongside you. Talamai ʻe Sīsū ʻe haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne ofi pē kiate koe. He is close to you. ʻOku ne ofi kiate koe. He is in you. ʻOku ne ʻi loto ʻiate koe. Hallelujah. And we must abide in him. Kuo pau ia ke ta nofo maʻu ʻiate ia. Drawing in his strength. Ke ta maʻu mai e mālohi meiate ia. And his wisdom. Pea mo e poto. To live out our faith in this world. Ko e ʻuhinga ke ta nofo ʻaki e tui ʻi he māmani ko eni. Hallelujah. Fakafetaʻi. Lastly, our fruitfulness and effectiveness. Fakaʻosi ko ʻeta fua pe ko e ola lelei. Are directly tied to our connection and our intimacy with the head of the church. Kuo pau ke fakafehokonaki maʻu pē fehokotaki mo e anga ko ia ʻeta vā pea mo e ʻOtua. Hallelujah. If you call yourself a Christian, Ke ui koe ko e Kalisitiane. And if you don't pray, Pea ʻoku ʻikai te ke lotu koe. And don't read your Bible, Pea ʻikai lau hoʻo folofola. Hello. You are far, far away from God. Kuo ke fuʻu mamaʻo lahi koe mei he ʻOtua. The most important thing in relationship is communication. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi he vā, ko e fepōtalanoaʻaki. Without communication, relationship is dead. Kapau ʻe ʻikai ha fepōtalanoaʻaki pe ko e fehokotaki ʻi ha vā, ʻe mate ʻa e vā ko ia. So your relationship with the Holy Spirit and with Jesus, the head of the church, Ko hoʻo vā ko ia pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. It is vitally important to you and for me. ʻOku mahuʻinga lahi ia kiate koe pea mo au. Hallelujah. Two more, then we finish. Our identity as a body of Christ. Ko hai totonu kitaua ko e sino ʻa Kalaisi. We are the body. Kitaua ko e sino. We are united with Christ. ʻOku tau taha pea mo Sīsū. The book of First Corinthians chapter 12, verse 24 to 27. ʻUluaki Kolinitō vahe 24 ki he 27. It says that we are united and joined together with Jesus Christ. ʻOku tau taha pea ʻoku tau fehokotaki ʻo taha pea mo Kalaisi. We are sharing in his life and ministry and mission. ʻOku tau vahevahe ʻi heʻene misiona pea mo ʻene ngaahi ngāue kotoa. So whatever Ko e hā nai pē Jesus access, ngaahi meʻa kotoa pē kuo maʻu ʻe Kalaisi, it's available for the church. ʻOku ʻatā ia ki he siasi. Some of us, we miss this. Jesus is the head. Ko Sīsū ko e ʻulu ia. We are the body. Kitaua ko e sino. The head cannot stand alone without the body. Heʻikai malava ke tuʻu makehe ʻa e ʻulu. So the body cannot survive without the head. Heʻikai lava moʻui e sino ka ʻikai ʻi ai e ʻulu. We are joined together with Jesus. ʻOku tau fehokotaki ʻo taha mo Kalaisi. And whatever is available to Jesus, Ko e hā e meʻa kotoa pē ʻoku ʻatā kia Kalaisi, it's available to you. ʻOku ʻatā ia kiate koe. Hello? The healing ministry of Jesus, Ko e fai fakamoʻui ko ia ʻa Kalaisi, it's available to you. ʻOku ʻatā ia kiate koe. The powerful ministry of Jesus, Ko e ngāue maʻongoʻonga mālohi ʻa Kalaisi, it's available to the body. ʻOku ʻatā ia ki he sino. So whatever available to Jesus, Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻatā kia Kalaisi, is now available to you. ʻOku ʻatā ia kiate koe. Because you are the body. He ko e sino koe. Hallelujah. You are the hand and the feet of Jesus. Ko koe ia ko e nima mo e vaʻe ʻa Kalaisi. We are diverse yet unified. Neongo ʻoku kehekehe e ngaahi kupu e sino ka ʻoku tau taha pē. We are composed of diverse members. ʻOku faʻu kitautolu he ngaahi konga kehekehe. Hallelujah. You are sitting there, there is a potential in your life. ʻOku ke tangutu mei hena, ʻoku ʻi ai e faʻahinga lavameʻa ʻiate koe. God created you and He imparted purpose and plans in your life. Naʻe faʻu koe ʻe he ʻOtua pea naʻa ne hanga ʻo faʻu ʻiate koe ʻa e palani mo e taumuʻa. He already know what He's planned for you. Naʻa ne ʻosi ʻafioʻi ʻene palani kiate koe. He already know what gift in the church will suit you. Naʻa ne ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻaʻofa ʻiate koe ʻe lelei ki he sino ʻa Kalaisi pe ko e siasi. Hallelujah. So all of us, we are contribute. Ko kitautolu hono kotoa ko eni. Even though we are diverse. Neongo ʻoku tau kehekehe. We have different denomination. Lahi e ngaahi siasi kehekehe ʻoku tau kau ki ai. But we are all one as a body of Christ. Ka ʻoku tau taha kotoa pē ʻi he sino ʻa Kalaisi. You may become with different potential, different attitude, different things that you contribute into the kingdom of God. ʻOku ke ʻunuʻunu mai koe mo e ngaahi fakakaukau, ʻoku ngaahi makehe, meʻaʻofa makehe. But we are one as the body of Jesus. Ka ʻoku tau taha ʻi he sino ʻa Kalaisi. We are unified in our Savior. ʻOku tau taha ʻi hotau Fakamoʻui. We share the same identity in Christ. ʻOku tau vahevahe ko e ngaahi meʻa mahuʻinga pe ko e identity meia Kalaisi. Hallelujah. We are the body of Christ. Ko kitautolu ʻa e sino ʻa Kalaisi. We are Christ's representative here on earth. ʻOku tau fakafofongaʻi ʻa Kalaisi ʻi māmani ko eni. We are all to represent Christ to the world. ʻOku tau ui kitautolu ke tau fakafofongaʻi ʻa Kalaisi ki māmani. We just finished our conference. Toki ʻosi atu ʻetau konifelenisi. And the theme is to arise and shine. Ko e kaveinga ko e tuʻu hake pea ulo. Hello. How many of you still shining this morning? Toko fiha nai ʻia moutolu kei ulo? Hello. I can see everybody shining bright. ʻIlo ko e Hallelujah. ʻoku ou kei sio atu pē ʻoku mou kei ulo lahi ʻaupito. Amen. Let's give a clap offering to the Lord. Tau pasipasi ki he ʻOtua. Hallelujah. God is good. Ko e ʻOtua lelei ia. Hallelujah. God has entrusted his work unto you and to me. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku mai ʻene ngāue kiate koe pea mo au. It's not only the preachers in the front doing the work of God. ʻOku ʻikai ko e tokotaha malanga pē ʻoku ne fakahoko e ngāue ki he ʻOtua. You have something in your life that you can contribute into the kingdom. ʻOku ʻi ai e ngāue, meʻa ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui moʻui ʻe malava ke ke ngāue ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Either you gifted by faith, the spirit of faith, ʻOku ke maʻu e meʻaʻofa ʻo e tui. The spirit of healing ministry, ʻA e meʻaʻofa ʻo e fai fakamoʻui. Or giving, Pe ko e meʻaʻofa ʻo e foaki. Or whatever gift that the Holy Spirit has given you. Ko e hā pē ha meʻaʻofa kuo hanga ʻe he Laumālie ʻo ʻave atu kiate koe. And if you don't have any gift this morning, Pea kapau ʻoku ke meʻa mai ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha ke ʻilo koe e meʻaʻofa ʻoku ʻiate koe. Let me tell you, don't worry. Te u tala atu kiate koe, ʻoua te ke hohaʻa koe. Because it's your own fault. Ko e foʻui pē ʻa koe. It's available to us. ʻOku ʻatā kiate kitautolu. You must hungry for it. Fiemaʻu ia ke ke fiekaia. You must desire for it. Fiemaʻu ke ke holi ki ai. You must ask God to give you the gift. ʻOku fiemaʻu ia ke ke kole ki he ʻOtua ke ʻoatu e meʻaʻofa ko ia. Many of us Pentecostal, we desire to speak in tongue. Tautolu kakai Penitekosi tau holi ke tau lea kehekehe. But God has interested in you desire to be filled with the Holy Spirit. Ka ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua e holi kiate koe ke ke fonu he Laumālie. And when you fill with the Holy Spirit, it will manifest in your life. ʻE hā e ngaahi meʻa ko ia ʻi hoʻo moʻui. Praise God. We are Christ's representative here on earth. Ko e kakai kitautolu, tau fakafofongaʻi ʻa Kalaisi ʻi māmani. It is time, is it about time for Sydney to rise up and shine? Ko e taimi eni ki Sydney ke tau tuʻu pea tau ulo. It is about time for Sydney to put our light on the table. Ko e taimi eni kiate kitautolu Sydney ke tau haʻu ai ki he tēpile. Hallelujah. Don't be ashamed of the gospel of Jesus Christ. ʻOua te ke māʻi e kosipeli ʻa Sīsū. God give you the people in your life, around your life. ʻOatu ʻe he ʻOtua e kakai ʻoku ne ʻātakaiʻi hoʻo moʻui. And he entrusted you to share the good news to them. Falala atu e ʻOtua kiate koe ke vahevahe atu e ongoongolelei. Hallelujah. Maybe one or two sentences from you Sētesi ʻe taha pe ua meiate koe. Will encourage Te ne hanga fakalotolahiʻi ai ha tokotaha. Will stop somebody from committing suicide. Taʻofi ha tokotaha ʻi ha fakakaukau taunakita. Will encourage somebody from divorce. Ne hanga ia ʻo fakalotolahiʻi ha taha ke ʻoua naʻa fakahoko ʻa e māvae mali. It is important for us to do our job. ʻOku mahuʻinga kiate kitaua ke fakahoko ʻeta ngāue. Hallelujah. Fakafetaʻi. Last one, last one. I see that you guys are still awake, right? You all right? Fakaʻosi. Hallelujah. We are filled ʻOku fakafonu kitautolu. And carry His presence. Ke tau fononga pea mo ʻene lotolotonga. We are the carriers of Jesus' presence. Ko kitautolu ia ʻoku tau ʻave holo ʻa e lotolotonga ʻa e ʻOtua. You cannot hear me in this side. Maybe this side. We are the carriers of God's presence. Kitautolu ʻoku tau ʻave holo ʻa e lotolotonga ʻa e ʻOtua. Hallelujah. The Bible says in Talamai ʻe he folofola. In the last part of the verse, Konga fakaʻosi ko ia e veesi ʻa ʻEfesō vahe 1, veesi 22 mo e 23. That we are the body, Kitautolu ko e sino. And he give us the fullness of him. ʻOku ne ʻomi ai e kanokato ʻa Kalaisi. Listen to this word and listen to me good this morning. Fanongo ki he lea ko eni pea ke fanongo lelei. He fill us with his fullness. ʻOku ne hanga fakafonu ʻaki kitautolu ʻa e lelei kotoa pē mo e tāpuaki ʻo Kalaisi. The word fullness here is mean complete. Ko e lea ko eni ko e kanokato ko e ʻuhinga kakato. Full measure. Kakato ʻaupito. The totalities of Christ. Ko e kanokato ʻo Kalaisi. He has filled his totality in the church. ʻOku ne hanga fakafonu e kanokato ʻo Kalaisi ʻi he siasi. The fullness of Christ Ko e kanokato ko ia ʻo Kalaisi. Implies to his presence and empowerment within the church. ʻOku talanoa ia ki hono lotolotonga ʻo Sīsū, pea mo ʻene fakamālohiʻi ʻa ʻene mālohi ʻi he siasi. That the presence of God encompassing every space of our life. Ko e lotolotonga ʻa Kalaisi ʻoku ne ʻi he fakafonu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻeta moʻui ʻoku ʻikai kakato. Whatever we need Meʻa kotoa pē ʻoku ta fiemaʻu. For ministry Ki he ngāue ʻa e ʻOtua. And for the purpose that God has given us Pea ki he taumuʻa kuo ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitaua. Is in Jesus. ʻIa Kalaisi. Hello. It's available for you this morning. ʻOku ʻatā ia kiate koe. The totalities of Christ has already laid for you. Ko e kanokato ʻo Kalaisi. The fullness of Christ is already given to the church. Ko e kanokato ʻo Kalaisi kuo ʻomi ʻaki e siasi. The fullness of Christ Ko e kanokato ʻa Kalaisi. is the totalities of what Christ is Ko e kanokato ia ko hai ʻa Kalaisi moʻoni. and did Meʻa naʻa ne fakahoko. and still does for the church. Pea ʻoku ne kei ngāue ʻi hono siasi. Hallelujah. That cup never run dry. Ko e ipu ia ko ia ʻoku ʻikai pē maha ʻi ha taimi. That well never run dry. Ko e vaitafe ko ia pe ko e That river is still running and is still flowing. Ko e vai ko ia ʻoku kei tafe pē ia. And it's available for you and for me. ʻOku ʻatā ia kiate koe pea mo au. For us to come and drink from it this morning. Ke ta haʻu ʻo inu mei ai he pongipongi ni. Hallelujah. If you come this morning, you feel discouraged in your life. Kapau ke haʻu ke ongoʻi kiate koe kuo tō ki lalo ho loto. Maybe you are here today, you think this is my last attendance in the church. ʻOku fakakaukau koe ko ʻeku maʻulotu fakaʻosi pē ʻaho ni. Let me tell you this morning, Tuku ke u tala kiate koe. the love of Christ is still flowing. Ko e tala kiate koe, ko e ʻofa ʻa Kalaisi ʻoku kei tafe pē. And it's still touching you. ʻOku kei tafe pē ke alasi koe. It's still reaching to you. ʻOku ne kei aʻu atu pē kiate koe. It is our job to avail ourselves and our heart to God. Ko ʻeta fatongia pē taua ke ta haʻu ʻo fakaʻatā hota loto kia Kalaisi. And allow that river of living water Pea tuku ki he vai ko ia ʻo e moʻui. to work in our life. Ke ngāue ʻi hota loto. Bubbling in our heart. Ngāue ʻi hota loto. Hallelujah. We are coming to the closing of our preaching this morning. I invite you to stand on your feet. Fakaʻosi eni. Kole pē ke ke meʻa hake mei hoʻo meʻaʻanga. I know that you've been sitting too long this morning. ʻOku ou ʻilo pē kuo ke kiʻi tangutu ʻo lōloa ʻi he pongipongi ko eni. The Holy Spirit is here. Ko e Laumālie ʻo Sihova ʻoku ne ʻi heni. Hallelujah. Fakafetaʻi. That well is still flowing. Ko e vai ko ia ʻoku ne kei tafe pē. Hallelujah. And it's available for us. ʻOku ʻatā ia kiate koe mo au. We are the body. Ko kitaua ko e sino. Christ is the head. Ko Kalaisi ko e ʻulu ia. He's giving us his fullness. ʻOku ne ʻomi kiate kitaua hono kanokato. The totalities of himself has laid forth for you. Ko hai moʻoni ʻa Kalaisi mo hono kanokato ʻoku ne ʻomi kiate kitaua. Hallelujah. And if you are here this morning, you want to drink from that well, I invite you to come up to the front. Kei heni ʻoku ke fie inu mei he vai ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai. And if you are here, you feel discouraged, I invite you to come up to the front. ʻOku ke ʻi heni ʻoku ke ongoʻi kiate koe ʻoku ke mole, ʻoku vaivai ho loto, ʻoku ou fakaafeʻi ke meʻa mai. And if you are here this morning, you live in a shadow of doubt, Kapau ʻoku ke ʻi heni ʻoku ke nofo I invite you to come up to the front. ʻi he puputuʻu, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai. If you are here this morning, you live in fear. Ke ʻi heni ʻoku ke nofo ʻi he moʻui manavahē. The Holy Spirit is here to free you from the bondage of sin and fear. ʻOku ʻi heni ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne fakatauʻatāinaʻi koe. The Bible says there's no condemnation for those who are in Christ Jesus. Talamai ʻe he folofola ʻoku ʻikai ha fakamalaʻia ʻiate kinautolu ʻia Kalaisi Sīsū. Come and drink from the well. Haʻu ʻo inu mei he vai. Come to Jesus, he's available to you. Haʻu kia Sīsū ʻoku ne ʻatā kiate koe. Hallelujah. Hallelujah. Ask the worship team to sing us one chorus this afternoon. Hallelujah. Let's worship God in this presence, in His presence. Hallelujah. Don't miss the move of the Holy Spirit this morning. He's here to touch and transform your life. ʻOku ʻi heni ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua ke ne alasi ho moʻui. Hallelujah. Ko e kanokato ʻo Sīsū ʻoku ʻatā ia kiate koe. Hallelujah, hallelujah. ʻOku fonu mahuahua e ipu ko ia. Pea ʻikai ke maha ia. Haʻu pea ke inu pē mei ai. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's raise our voice to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Open your heart to God. Open your heart to God this afternoon. Hallelujah. Speak to Him. He's here. Speak to Jesus. He's here. Oh, yarabo shateke yerebo kuyarabo shatarabo. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Come to Jesus. Come to Jesus, my friend. Hallelujah. Open your heart to Jesus. Lift your voice to Jesus. Haleluia. Tuai ho loto ki he ʻEiki he hoʻatā ni. Haleluia. Continue to pour your heart to God. Hokohoko atu e lilingi ho loto ki he ʻEiki ʻoku ʻi heni ia. ʻOku ʻi heni e lotolotonga ʻo Sihova. Haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Why don't we worship God from our own voice this morning? Hallelujah. Lift up your voice if you're standing at the back. Hallelujah. Let's lift up our voice to God. Hiki hake ho leʻo ki he ʻOtua kapau ʻoku ke tuʻu pē mei mui. Ke fai ke tau fakahīkihikiʻi e ʻOtua. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. ʻOku ou fakaʻamu ke tau angimui mai he lotu te u fai he hoʻatā ko eni. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau tūʻulutui ʻi ho ʻao. Mau ʻiloʻi ko e kakai faiangahala kimautolu. Ka ʻoku mau ʻiloʻi ʻoku moʻui homau ʻEiki. ʻOku mālohi pea mo e ngāue naʻa ne fai ʻi he kolosi. ʻI hoʻo toetuʻu ʻoku ke ʻomai ʻa e ʻamanaki lelei kiate kimautolu. Pea ʻoku mau tuʻu ʻi ho ʻao ʻi he hoʻatā ko eni. Fakaeʻa ʻemau tui kiate koe. Ko koe ia ko e ʻulu ki he sino ka ko kimautolu. Pea ʻoku mau ʻi heni ke fai ho finangalo ʻe ʻOtua. Pea mei he ʻaho ni ʻo hokohoko atu, te mau muimui ki hoʻo folofola. Te mau fai talangofua ki hoʻo ui. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Fakamālō ki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō ʻi he loto houngaʻia moʻoni. Ko e meʻa lelei ʻoku ke fai ki heʻemau moʻui he ʻaho ni. ʻOku ke liukava kimautolu. ʻOku ke fakafoʻou kimautolu. ʻOku ke fakatauʻatāina kimautolu ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku mau hiki ai ho huafa. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Amen, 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 amen. Turn to somebody next to you. Give a hug and a high five. Hallelujah. Hallelujah. Fakafeʻiloaki ki he tokotaha ho tafaʻaki pea ke lava atu ki ho nofoʻanga. Hallelujah. Mālō ʻaupito ko e ʻuhinga ko e lava ʻetau sēvesi he pongipongi ni. Oh, thank you so much for giving me time to propagate the word of God. Ke lea pea mānava pea mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he pongipongi ni. I preach from conviction. ʻOku ou lea pea mei he Aʻusia pea mo e lea pea mo e ngāue moʻoni ʻa e folofola ʻi heʻeku moʻui. ʻOku ʻikai ke u malanga ʻaki ha folofola taʻetomuʻa lea ia ki heʻeku moʻui. Pea ʻoku ou fai atu, fakahoko atu ʻa e fakamālō ki he siʻi kau faifekau, pea mo e siasi hono kotoa pē ko e tapa ange ʻi he lotu, pea mo e tokoni ko e ʻuhinga ko e feinga ako ʻoku fai pea mei he fonua muli Filipaini. Pea ʻoku ou tuʻu ke ʻoatu e fakamālō fakafofongaʻi ʻa e hoa. Mālō e lotu, mālō e tokoni, ke tāpuekina kimoutolu ʻe Sihova. God bless. Peace. Tau fakamālō atu pē ki he ʻOtua Māfimafi, ko e ʻuhinga ko e folofola mālohi ʻoku tau fanongo ki ai he hoʻatā ko eni, pea mo ne lave ki heʻetau moʻui, hoko ai ko e akonaki, pea hoko ai ko e tāpuaki kiate kitautolu he hoʻatā ko eni. He ʻikai te tau fakaloa he efiafi ko eni, tuku pē muʻa ke tau fai ha foaki, ko e ʻuhinga ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e hā ʻetau foaki te tau fai he efiafi ko eni, tuku muʻa ke hoko ia ko e tāpuaki ki he tamaioʻeiki naʻa ne tūtuuʻi e folofola he efiafi ko eni. Ko e hā hoʻo kiʻi toenga ʻoku faʻo ʻi ho kato, kapau ʻoku ke fakakaukau ke ʻalu ki ha restaurant, pe ʻalu ki ha feituʻu, ko e hili ʻetau malanga kehe he efiafi ni te tau lava atu, tau maʻu meʻatokoni, te teu mai he kāingalotu meʻatokoni kiate kitautolu. Ka ko e kiʻi toenga ko ena, tuku muʻa naʻa ʻaonga ki ha kiʻi pepa pea mo ha kiʻi peni, ke hoko atu ʻaki e ako ʻa e tokotaha ko eni, Faifekau Pitasoni Vakameilalo, ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ne ʻomai folofola. Kole pē kau tā meʻa tā mahiva, ke tau fai leva foaki, ngā pē ko e folofola ʻa e ʻOtua, ne tāpuaki. Hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku ʻEiki, mau fakamālō ki he ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko e feilaulau pea mo e foaki ʻoku fai ʻe ho siasi he efiafi ko eni. Tuku muʻa ʻEiki ke hoko ko e tāpuaki, ko e ʻuhinga ko e tamaioʻeiki, hokohoko atu ʻene ngāue pea mo ʻene feilaulau ʻene moʻui. Feinga ako ʻoku fai he taʻu ko eni ʻOtua, mau lotu ke tāpuekina ʻa e meʻaʻofa kotoa pē ʻoku foaki he efiafi ko eni, ke langilangiʻia pē huafa ʻo ʻAlo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuku mai pē muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu e fakamālō. Kimoutolu moʻoni toto, kimoutolu kotoa pē, kau faifekau, mou lava mai he ʻaho ko eni, fakakakato ʻetau fakatahataha ko ia ʻo e taʻu ko eni, pea mei he Restoration. ʻĒmeni. Pea fakamālō tokotaha kotoa pē mou lava mai, ko e lava ʻetau folofola, pea mo ʻetau ngāue. Ko eni kole pē eni, ke tau Heʻikai ke tau toe tuku e faingamālie, fēfē muʻa ke tau toe lava hake muʻa ʻetau nofoʻanga, ke tau hiva mai hiva fiefia ʻi he efiafi ni, ke tau fakaʻosi ʻa e efiafi ni, pea te u kole leva kia Sione Lolohea, ke ne lava mai, ke ne fai muʻa fakaʻosi kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Kole ke tau hiva mai hiva fiefia. Lele, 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 lele mo e fiefia. Lele, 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 lele mo e fiefia. Lele, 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 lele mo e fiefia. Lele mo e fiefia, lele mo e fiefia. Lele mo e fiefia. Lele, lele, mo e afi, lele, lele, mo e afi, mo e afi. ʻOku vela ʻi hoku loto. Lele, lele, mo e afi, lele, lele, mo e afi, mo e afi. ʻOku vela ʻi hoku loto. Haleluia. ʻE Tamai, mau fakamālō ʻi he houa ni, ʻi he feohi fakaʻofoʻofa. Koeʻuhi pē ko hoʻo folofola ia, ʻi heʻemau ʻaʻeva ʻi he maama, ʻoku lava ke mau feohi ai pea mo e tokotaha hono kotoa. Fakafetaʻi koeʻuhi ko ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ngāngāue, ʻo ne fakatokangaʻi homau loto ki he meʻa ʻoku taau ke mau moʻui ʻaki, mo mau nofo ai, mo mau fai, lolotonga mau kei maʻu e mānava moʻui ko eni. ʻA e tāpuaki ʻa e ʻAfiona, ke lava ke aʻusia e tokotaha hono kotoa mālohi. ʻI he taimi ʻe ʻOtua ʻe foki atu ai e tokotaha kotoa pē, faifekau mo e kāingalotu kotoa pē, ki he potu siasi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko siʻi fola nima ʻoku fai he kāinga ko eni, ke maʻu ai ʻe he kāingalotu he mōmeniti ko eni. Fakafetaʻi ʻuluaki heʻenau fiemaʻu, kae ʻumaʻā Tamai ʻEiki naʻa ne ʻomi e folofola. Pea ka mau aʻu fiefia pē ki ʻapi hokohoko atu e tauhi kiate koe ke mau ʻilo. Ko kimautolu ko e ngaahi kupu pē ia ho sino. Pea ʻoku ke faʻo ʻaki ai ʻiate kimautolu e fakaʻofoʻofa ʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe māmani ke nau ʻinasi ai. Pea ke ʻoʻou pē langilangi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni, ʻēmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu ʻi he hoʻatā ko eni ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō ʻaupito, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻOua te mou lava atu, kātaki pē mou talitali mai pē, ʻoku ʻi ai pē ʻa e teuteu e kāinga ke tau ʻinasi he hoʻatā ko eni, pea ka hili ko ia, pea tau toki mātuku leva. Mālō ʻaupito. Ulo hoʻo maama ki he fonua ni. Ulo hoʻo maama, maama ki Tonga. check, check.